Эрдэһиттэр! Саҥа күн өрүү сонуну биэриэхтин, дууһаҕа үөрүү, долгуна биллиэхтин, ситиһии, табыллыы, сиэттиһэн кэлиэхтин, сүрэххин абылыы, саҥаҕа сирдиэхтин. Ити сарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ өссө биир хатыламмат олус үчүгэй сааскы сарда үүннэ. Оннотон миин кытары бүгүн эһигеттэн эмиэ бары кинини билэҕит. Ото бүгүҥҥү маннык сардаҥ эрдэһиттергэ эмиэ сүрэхтээһин курдук буолар. Амор эфиргэ бүгүҥҥүттэн ыла тахсар. Оннук. Күндү ыраахтан чугастан биһиги радиобытын, итиэнэ күөх экраны биһигини көрөр эдэрдиин эмэнниин бииргэ олор буола олорор биһиги киэҥ элэмэн сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ саҥа үмит күнүнэн, оптуруунньугунан эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн киһилэннин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ утары бэлэх ууннун. Уон оттон бүгүҥҥү быһа сырдааҥҥы кэрчик бириэмэҕитин эрдэһиттэргит бииргэ таарыҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Сөп, отон үгүстэр өйдөөбөтөх буолуоххутун сөп, бу хайда атастаһа сылдьар таххар буолан хааллылар диэн ол курдук бэҕэһээ бэнидиэнньиктээҕи пиэрэһигэ эмиэ сэҥээрэ көрбүт буолуохтааххыт бэҕэһээ Айина Татаринова уонна Михаил Сергеев эһигин кытта бииргэ буолбуттар ото бүгүн дьэ Амор уонна тон Гея Буртахова бүгүҥҥү күҥҥэ эһигинниин 9 чааска диэри бииргэ буолуохпут. Күндү истээччилэрбит, тэттик сонуннартан биһиги эпиирбитин саҕалыыбыт. Ол курдук оттон 2020 сылга Саха сиригэр 190-тан тахса памятнигы тупсаран оҥоруохтара. Ол курдук бу Албан аат сылын чэрчитинэн Саха сиригэр 190-тан тахсааҕы дойду улуу сэриитин памятнигын өрөмүөннүөхтэрэ. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. 2019 сыл ахсынньытыгар Кыайыы Республикатааҕы тэрийэр кэмитиэт ыыппыт сүбэ мунньаҕын боротокуолунан Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Саха сирин улуустарын уонна куорат уокуруктарын баһылыктара Аҕа дойду улуу сэриитигэр ананар памятниктары, монуменнары өрөмүөннээһин, чөлүгэр түһэрии уонна сөргүтүү үлэтин ыытыахтара. Оннук. Бүгүҥҥэттэн күндү доҕоттор Дьокуускай аллара эбэстээх хайысханан сырыы тохтуур, сабыллар. Эмискэ ыһылыйан, кыһыҥҥы муус суол туруга мөлтөөбүтүнэн сибээстээн Дьокуускай аллара эбэстээх хайысхалынан сырыыны муус устар 14 күнүттэн болдьох иннинэ сабар туһунан быһаарыы ылылынна диэн этиллэр. Бу Бүлүү федеральнай суол управлениетын пресс-службата иһитиннэрэр суоппардар итиэннэ айаннааччылар таһаҕаһы таһыыны ыйыллыбыт болдьоххо түмүктүүллэрэ ирдэнэр. Отон дьэ бу маны төһө тутуһаллары биһиги көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит бу туһунан оттон бэт сотору кэминэн суруналыыс Альбина Тарабукина баран дьэ өрүскэ көрүөҕэ дьон һырыыта чахчы тохтообут туу хуох тон баран маны рейдэ курдук кини баран бэрэбиэккэлээн кэлиэҕэ. Ото бу өрүс сабыллар диэҥҥэ аны Өлүөнэ өрүс мууһа хамсааһына бэлиэтэннэ диэн этэллэр. Үс кут аннынан. Ол курдук бүгүн бу үс кут куорат аннынан Өлүөнэ өрүскэ муус хамсааһына бэлиэтэннэ. Бу туһунан Өлүөнэтээҕи уу бассейнын управлениетын пресс-службата иһитиннэрэр. Онон дьэбэт кутталлаах доҕоттор. Араас WhatsApp-ка, Instagram сыһыараларыгар көрөр буолуохтаах хотун массыыналар олох ууга түһэн туралларын. Бу мээнэ буолбатах. Онон дьоттон хэрэхтээх буолуҥ, он олох айаннаамаҥ диэн ыҥырабыт. Иркутскай областка ураты сылаас саас туран бу үс кут куорат аннынан Өлүөнэ өрүскэ муус хамсааһына бэлиэтэннэ. Ол эрээри бу учаастак өрүс мууһун хайдыыта сыллата ыам ыйын үһүс күнүгэр бэлиэтэнээччи диэн этэллэр. Уон оттон кылгастык күнү доҕоттор бүгүҥҥү бардэһиттэр программатын эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Билигин оттон биллэн турар бэт турунан эһиги бу саҥа үүммүт күҥҥэ күн дьыл туругун истиэххит. История биир күнэ, сулустарбыт тугу сүбэлииллэр кэпсииллэрий? Аха, онтон сотору кэминэн дьэ күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит бэлэмнэниҥ. Куоласкытын им барытын олох чочуйан олоруҥ дьэ тойуктуурга үөрэниэхпит биһигини кытары тэбистэҥҥэ. Отамор төһө тойуктааччыгыный? Хадара тойук туох ойун курдук. Ото кыра дьон оҕо дьон бестибэллэргэ лауреат ыйым булааччыбын. Тый тойукка да. Ыллаан иһитинэбин да. Чара. От ити курдук оттон бүгүн биһиги тойуктуурга бары үөрэниэхпит сөп. Дьиэҕэ олорор кэмҥэ биһиги хаҥа билиини хайаан даҕаны ылыахтаахпыт. Онон биһиэхэ манна мастер-класс курдук смарт-библиотека, смарт этностудия салайааччыта Ольга Матвеева биһиэхэ көмөлөһүөҕэ. Скайпынан холбонуохпут, кинини кытта онуттан бары, бары бииргэ олороммут үөрэниэхпит. Итиэннэ ырыа историята диэн рубрикалаахпыт. Онно бүгүн ханнык ырыаны истэрбитин, оннотон бу ырыа туһунан ырытарбытын бэт отурунан билиэххит. Оттон ханнык ырыаны диирэй буолахпытына маннык ый махта, ый махта, ый махта, Сөп-сөрүн утаҕы. аймахта. Ото бу дьол көлүчүтэ диэн ырыаны ким хоруйбутай уонна ким толорорый дьэ бу ырыа историятын биһиги бэт сотору кэминэн аһаҕас эпииргэ кэпсиэхпит. Уон оттон номну үгэс курдук тиэххэ хасырдаттан биһиги Гея хаам хөбүлүүр рубриката хасырдаҥа хэрәк бүгүн бар буолуоҕа биһиэхэ фитнес тренер Ариадна Винокурова кэлэн үөрэтиэҕэ. Аны туран дьэ билигин уоту туһанааччыларыгар хайдах төлүүбүтүй билигин барыта онлайн диэн этэллэр ону дьэ бу туһунан биһиги сиһили уоту туһанааччылар кытта ыраахтан олорон ол эбэтэр дистанционно үлэлэһии туһунан биһиги бу энергосбыттарга аһаҕас эпииргэ тахса сылдьыахпыт эмиэ олус диэн наадалаах. Итиэннэ бүгүн ырыаһыты кытта эмиэ холбоно сылдьыахпыт Сахабыт эстрадатын ырыаһытын кытта. Бүгүн биһиэхэ Милена Борисова кинини кытта кэпсэтиэхпит. Уонна Онуттан күнү доҕоттор хайаан даҕаны туос оонньууну эһигинниин бииргэ тэбис-тэҥ оонньуохпут, аһаҕас эпииргэ үлэлиэхпит. Онон дьэ, биһигин кытта бииргэ буолуҥ, хайдары үөһээ тыынан баран саҥа күнү хагалыаххайыҥ. Туох барыта үчүгэй, кэрэ, сандал хааспыт кэллэ, айылҕа барахсан отто били ыарыы индиан хайаабакка тэбис-тэҥҥэ биһигини кытары уһуктуттан эрэр. Уоннаттан этэллэр дьэ билем тыаллаах Ти кэнники билигин хахабыт илин улуустарыгар тыаларын оттон ити чалбахпытын, бадарааммытын хуо оҥорон эрэр айылҕабыт бэйэтэ эмиэ көмөлөһөргө дылы буолар, оттон биһиги көмөлөһүөххэйиҥ. Бу дьаҥ сүтэригэр дьиэҕэ олороммут. Аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, нүөмэрдэри ханатыахха. 32 00 66 32 11 66 уонна Уонна WhatsApp нүөмэрдээхпит аҕыс 964 428 аҕыс 18 Уонна дьэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билиэххэ. Чэ. Саха сиригэр халлаан туруга. Өрөспүүбүлүкэтээҕи гидрометеорологическай сайт иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска муус устар 14 күнүгэр оптуорунньукка киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ 5, Намҥа 4, Покровскайга 2 градус тымныы этэ. Илин эҥэр улуустарыгар Аммаҕа 0, Бороҕоҥҥо 4, Майаҕа 3, Чурапчыга 3, Хаандыгаҕа 7, Ытык Күөлгэ 10, Уус Майаҕа 1 градус тымныы. Соҕуруу Алдаҥҥа 1, Нерюнгрига 3 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ 8, Үөһээ Бүлүүгэ 8, Ньурбаҕа 7, Сунтаарга 4 градус тымныы этэ. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 15, Сангарга 8 градус тымныы. Арҕаа, Мирнэйгэ 4, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ 2 градус тымныы. Халыма Индигиир, Зырянкаҕа 8, Орто Халымаҕа 12, Черскэйгэ 13, Уус Ньыраҕа 7, Хонууга 6, Белай Граҕа 14, Өймөкөөҥҥө 8, Чокурдаахха 18 градус тымныы. Дьааҥы, Баатаҕайга 14, Баатаҕалыытыгар Сүрбэкки, Депутатскайга 17 градус тымныы. Хотугуларга Өлөөҥҥө 5, Сааскылаахха 11, Тииксигэ 18 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, салгын баттааҕын 756 миллиметргэ тэҥ, салгыммыт сиги 71 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Тыалбыт арҕаа диэкиттэн хайысхалынан сөкүүндэҕэ 5-6 метрэ түргэннээхтик үрэр. Бүгүн күнүс Туймаада хочотугар 2-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук оттон халлааммыт бүгүн күнүс 2-3 градус сылаас диэн иһитиннэрдибит. Онон оттон таһырдьа мээнэ тахха хатаамаҥ диэн биһиги истээччилэрбитин, көрөөччүлэрбитин өссө биирдэ ыҥырабыт. Онон эпиэрбитин, бүгүҥҥү эпиэрбитин ырыаттан саҕалыахха. Оннук. Бүгүн биһиги истиэхпит, бары тэҥҥэ уһуктуохпут. Мин бу биир бэйэм бу тылы нойсус билэбин. Аа, олох кыралаан ыллаһал ороххун Чэ. Онон күнү доҕоттор алгыы дойдум сарсыардасы диэн ааттааҕырыаннан бары бэккэ диэн эдэрдиин эмэнниин уһуктуоххайыҥ биһигини кытта саҥа үүнэр күнү бииргэ көрсүөххэйиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бу маннык сибиэһэй салгыҥҥа мин өрдөһөр, мин дьиэбэр кэлэн утуйар. сырдатан Мин туойуом эн кэрэ көстүүгүн Дорообо тахсар күн саһарҕатан Мин оҕолуу актыыбын эбиппин. Күнү доҕоттор, ити курдук байана бөлөх толорутугар дойдум хассыардата диэн ырыннан биһиги бу саҥа үүмүт күммүтүн эпиирбитин саҕалаатыбыт. Оннуттан билигин буоларын курдук саҥа үүмүт күҥҥэ биһиги тугу билэбитий? Билигин биһиги билиэхпит иннинэ биһигинниин бу хассыарда кимнээх үлэлииллэрин сырдатыахпыт. Ол курдук билигин биһиэхэ Бу режиссер Мария Новгородова биһиэгинниин хасыарда кэлэн үлэлии олорор. Бу хаҥарабытын, музыкабытын барытын таһаарар. Уоннаттан телевизионнай пулька Юрий Чекуров, уоннаттан суруналыыс Альбина Тарабукина, уоннаттан халайааччы Николай Гаврильевич Бестинов бу хасыарда эмиэ биһигинниин бииргэ буолар. Оннуттан бу курдук хамааннарынан хас сарсыарда ахсын эһиэхэ үлэлиибит. Оттон хассын хасыарда эһигинниин Айна Татаринова уонна Михаил Сергеев бииргэ буола кэлиэхтэрэ. Себотта халгы бу күн история рубрикабытыгар киириэххэ хас биирдии күн бэйэтэ туспа историялаах буолар. История биир күнэ. История биир күнэ. Бүгүн муус устар 14 күнэ 1871 сыллаахха Германия парламена Рейхстаг олохтоммут. Онтон 1994 сылыланан көрөр эбит буоллахха Эдисон кинопроекторын аан бастаан дьоҥҥо көрдөрбүттэр эбит бу муус устар 14 күнүгэр. Онтон 1912 сыллаахха Титаник хараабыл бастакы рейсигэр баран иһэн айсберга кэтиллэн тимирбитэ. Лайнерга 1316 пассажир уонна 908 экипаж чилиэнэ бааллар этэ. 1923 сыллаахха Москваҕа наука кинигэ кыһата тэриллибит. Онтон 1927 сыллаахха Швеция Гетеборг куоратыгар бастакы Volvo диэн массыынаны оҥорон таһаарбыттара. 1945 сыллаахха Москваҕа сүрүн ботаническай улахан саад тэриллибитэ биллэр. 1961 сыллаахха Сэбиэскэй Союзка летчик-космонавт СССР диэн аат олохтоммута. Онтон 1983 сыллаахха бастакы радиотелефон Великобританияҕа атыыламмыта биллэр. Тыый. Онтон кимнээх күн сирин көрбүттэрэй 1527 сыллаахха картограф бастакы аныгы атлаһы оҥорбут Абрахам Ортелеус. Тыый, 1857 сыллаахха нейрохирург аан дойдуга бастакыннан сис искэни сис искэнин эпэрээссийэлээбит Виктор Горслей. 1915 сыллаахха СССР народный артыыһа Петр Глебов. Ага. Уонна 1905 сыллаахха пианист, дирижер, РСФСР народный артыыһа Михаил Плетнев бүгүн күн сирин көрбүтэбит. Ону тэҥ бүгүн биһигини көрө олорор дьон ортотугар ким эрэ эмиэ төрөөбүт күннээх киһи баар буолуон сөп. Эйигин биһиги бу айар хастаап ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох буол, доруобай буол уонна үөрүүлээх түгэннэриҥ өрүү куруук оттон үксүү турдуннар диэн баҕа санаабын Сүбэ булааччы дибили. Бүгүн мин төрөөбүт күнүм диэн уһуктар дьоннор. Ота хассырда амор билигин үгүс көрөөччүлэр истээччилэрбит туран баран дьэ хаҥа хуорганнарыттан тура хатыһыталлара буолуо. Онжа хиддара. Өссө били маннык оһохтоох ыйын ылгарыы хассырда хөрүүнин хоҕус буолааччы били хаҥа оттуллан турар кеманы тугу хүбэлиэҥ эте маннык дьон турарын хадыр маннык Сарсыардаттан хүргэ көтөҕүллүүлээх туралларын курдук. Сыаллаах хоруктаах туруохха наада бастатан туран. Ыаллаах хоруктаах утуйуохха наада. Уонна тону ыаллаах хоруккун Айа чөмэйим куруук үлэлиитер. Хасын маны кемехтаахпын дьэн да. Биир бэйэм бартын буланна мотивым холобура. Хасын күнүн аргар бастык аңарыгар мандыгын, он иккисин аргар мандыгын, аятар даҕаны хитиһэхтээхпин. Онутон хасныгар туран кэлэн атак тугу буланнаабакка турдахына Таача. Хыта түһэрин эбин диэби Оннук курдук эмиэ баар буолар. Онон дьэ куруук күндү доҕотторбут былааннаах буолуҥ. Күҥҥүтүн таах мээнэ халтайга таарбаккаҕыт туһалаахха таарыҥ диэн ыҥырабыт. Уонна били туох диэн баар буолар дии холобура хас ыйынан, күнүнэн хас биирдии киһиэхэ сахалыы ааттаах буолар дии. Уонна бүгүн холобура бу күн сирин көрбүт оҕолорго саҥа кэлбит киһиэхэ эһиги бу сахалыы халандаарынан ылан көрөр буоллахха Эһиги бу уолга Эрчим диэн ааты биэриэххитин сөп, оттон кыыска Туйаарыма. Олох остуоруйаҕа киирбит ааттара эбит, олох олоҥхо ааттара. Аны манныкпыт ааппыт суолталаах Эрчим күүстээх уохтаах, онтон Туйаарыма нарын кэрэ. Тыый. Онон өскөтүн эһиги муус устар 14 күнүгэр төрөөбүт күҥҥүтүн бэлиэтиир буоллаххытына эһиги сахалыы ааккыт эр киһи буоллаххытына Эрчим, кэрэҥэр буоллаххытына Туйаарыма. Себоттон бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит гороскобу күүтэр буолуохтаахтар. Бүгүн дьэ хулустарбыт тугу биһиэхэ ыйан-кэрдэн биэрэллэрий, ону дьэ биһиги гороскоптан билиэххэ. Сулустар кэпсииллэр. Күндү истээччилэрбит гороскопка болҕойуҥ, бэйэҕит бэлиэҕитин болҕойон истиҥ. Бүгүн муус устар 14 күнүгэр сулустарбыт тугу кэпсииллэрий? Хой бэлиэттэн саҕалыыбыт күн бастакы аҥарыгар ыарахан сыаналаах мал-сал атлаһарга табыгастаах итиэннэ табаар үйэлээх буолара мэктиэлэнэр. Өр күүппүт сонуҥҥун истэҥҥин бүгүн эн сүргэн көтөҕүллүө. Оҕустарга киирэбит, оҕустар дьэ араадьыйаҕытын, күөх акарааҥҥыт саҥатын улаатыннарыҥ уонна болҕойоҥҥут истиҥ. Туга этэллэрий? Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа элэккэй, холку буоларыҥ ирдэнэр. Кыраттан тымтан турума, саҥа истибит сонуҥҥар тирэҕирэн тус олоххор уларыта тутуу киллэриэххин сөп. Игирэ бэлиэлээхтэр олус үчүгэй күн эһиэхэ. Эйигин кытта биир интэриэстээх киһилиин билсиһиэххин, сүргэҕин сөбүлүүр дьарык, сүрэҕин сөбүлүүр дьарыгынан дьарыктаныаххын баҕараҕын. Салгыы барабыт рактарга тугу этэллэрий? Биллэ-көстө сатаама, утарыласпакка долгун устун уйдарарыҥ ордук. Олоххо ураты көрүүлээх киһини кытта кэпсэтэн, бүгүҥҥү күҥҥэ сүргэҥ көтөҕүллүөҕэ. Хахай, эрдэ былааннаабыккын түмүктүүргэ табыгастаах бириэмэ. Хайа да түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, кыра мэһэйтэн саҕалаабыккын ыһыктыма. Аха, салгыы барабыт, кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий? Дьону кытта ири-хоро кэпсэтэн санаата тастас. Чугас киһиҥ көмө көрдөөтөҕүнэ, олох аккаастаныма, үтүө үтүөннэн төлөнөрүн хаһан даҕаны умнума. Ыйааһын бэлиэлээхтэр элбэҕи эрэннэрэр күн бүгүн үүммүт. Баҕа санаан сиэттэрэн сылдьыма. Скорпионнарга тугу этэллэрий? Дьыаланы-куолуну кылгас болдьох иһигэр ситиһэ сатыырыҥ сыыһа. Бу күнү төһө кыалларынан сынньаланнык атаар диэн скорпионнарга сүбэлииллэр. Охчут, күнүҥ былааныҥ хоту барбатаҕына кыыһырыма, дьону кытта кыраттан иирсимэ. Салгыы барабыт, чубукуларга киирэбит, кумааһынньыгын иһин босхолуурга олох тиэтэйимэ, чугас дьонун көрдөһүүлэринэн көрдөһүүлэрин төһө кыалларынан толоро сатаа. Күрүлгэн, Эн интириэскин тардар дьарыгынан дьарыктанан аралдьый, үлэҕэр, үөрэххэр сыһыаннаах айан ситиһиини эрэннэрэр. Уоннаттан түмүктүүр бэлиэҕэ кэлэбит балыктарга, балыктарга тугу этэллэрий, бириэмэҕин сөпкө аттарыннаххына элбэҕи ситиһиэххин сөп, доруобуйан туругун үчүгэйдик көрүн диэн эйиэхэ сүбэлииллэр. Ити курдук оттон сулустарбыт биһиэхэ олус элбэҕи кэпсээтилэр, иһитиннэрдилэр. Бүгүҥҥү күҥҥүт биһи күндү истээччилэрбитигэр барыта табыллан, сатанан истин диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннотто билигин биһиги тойуктуурга үөрэнэбит. Ол курдук оттон бары куоласкытын сарсыардаттан киһи уһугуннарыахтаах диэн этэллэр. Сарсыардаттан киһи хаҥарарыгар, игин арый даҕаны туох оҕус буолааччы биле куолаһын оҥорорго ыарахаттардаах оҕус буолааччы онон дьоттон хайдах биһиги хөпкө тойуктуохтаахпытый кыбыстыбаккаҕа таттон дьиэҕитигэр олороҥҥут эрэ тойуктуурга үөрэниҥ диэн эһигини бука баргытын ыҥырабыт. Оннуттан ол курдук сарсыарда эрдэттэн тойуктуурга үөрэнэргэ Смарт библиотека Смарт этностудия салайааччыта Ольга Матвеева көмөлөһүөҕэ. Ольга үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Билигин дьэйигин республика олохтоохторо бука бары көрөллөр, тойуктаарылар бэлэмнэнэллэр. Дьэ биһиги туохтан хаҕалыыбыт? Араска тэһэпкэ тыынартан боло. Тэпкэ тыынартан ха. Хаҕалыахха? Аҕалыбыт да. Туран эрэ көрдөрөн дии. Туруохтаахпыт да туойарга. Туран аха. Э, шо биһэмиэ туруохха. Это аны турбуккар хирэйин көстүбэт буолан хаалла дии. Арый даан аха инникка. Аха хас биирдии киһиэхэ ийэ кылыһахтаах бу ийэ кылыһаҕын кини анал эрчиллии көмөтүнэн сайыннарыахтаах. Бастаан биһи таба тыыныы эрчиллиититтэн саҕалыыбыт, ол кэннэ кылыһах эрчиллиитигэр киириэхпит. Бастаан таба тыынарбытыгар биһи таба тыына диэн испитинэн тыыннааттыбыт ээ. Муннубутунан тыын ылабыт, уонна айахпытынан оргууй үрэн таһаарабыт. Испитин тутабыт, тыын ыллыбыт. Борчилли аата күөмэйэ куттааһын диэн. Өссө биирдэ тыын ыллыбыт. Таһаарарбытыгар испит иһдьэ киирэр. Аны иккис эрчиллии аата тылчааны хамсатыы диэн. Эмиэ инник тыын ылабыт, уонна бэлэспитигэр баар тылчааммытын хы дорҕоон көмөтүнэн оҥоробут. Тыын ыллыбыт. Тыын бүтүөр дылы. Испит эмиэ иһдьэ киириэхтээх. Башты биирдэ боруобалаан көрүөххэ эрэ. Чара. Табылла диэн. Аны билигин төбөн иэрбэтин бу үһэттэн оннук аллара түһэн иэбитэ. Төбөбүтүн умса тутабыт уонна кыратык илибирэтэбит. Аха. Бинник буолар. Ол кэнниттэн үһүс, төрдүс эрчиллии аата таһаны кытаатыннарыы диэн. Тыын ылабыт уонна бу дорҕоону көмөлөһүннэрэн бу Эмиэ тыын бүтүөр дылы. Салгыы барабыт. Аны билигин мурун ыраастааһына диэн бар, һэ? Билигин тутабыт, испитигэр тыын ыллыбыт, уонна дьоҥоробут. Түөспүт ханныбыт хамсаабат, испит эрэ үлэлиир, һэ? Салгыы барабытына куҥ эти хоҥноруу диэн. Куҥ эт диэн бу биһиэхэ бут кэннигэр баар дии. Илиибитин тутабыт, тыын ылабыт, эмиэ муннубутунан уонна ии дорҕоонну көмөлөһүннэрэн булан илибирэтэбит, тыын ыллыбыт. И Түргэнник абарабыт. Аа, бу иһинээҥҥи туохпутун хай маннык туохтаах вибрация курдук барыахтаах. Күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит эһини кыттыһын. Тыыныллыбыт и Аха. Аны билигин балык эти уһугуннары диэн. Балык эппит биһиэхэ бу баар диэн. Тыын ылабыт уонна маннык резко тыын ыллыбыт и Аха. Аны билигин ньиэрбэ уһугуннары илиибитин худруктуу тутабыт. Уонна эмиэ илиибирэтэбит. Сыйа уонна аччыыбыт. Уонна дьэ уопсай ньиэрбэ уһугуннары. Атах төбөтүгэр өндөннүбүт уонна бүтэһигэр ии дорҕоонунан бу ханныбытын хамсатыахтаахпыт. Тыын ыллыбыт. И Эсибитин оҥоробут. Тыыны эрчилиитэ онон бүтэр, аны билигин кылыһах эрчилитэр кирэбит. Дьээрэ. Илиибитин тоҥолохпутун бу курдук токурутабыт, онно мунан тоҥсуйталыыбыт. И Аха, аны түөспүтүн Ол кэнниттэн укса түһэн, бу лаппааккын оҕон таһынааҕы баар бу сирбитин аман тоҥсуйабыт. Онтон эмиэ тобукпутун тобурутан И. Аха. Кылыһахха баар биир охсуулаах, икки охсуулаах уонна элбэх охсуулаах дии. Биир, биир охсуулаах кылыһаҕы оҥоруохха. Оһо! Оһо! Аха. Оһо! Оһо! Уһу! Уһу! Аха. Ыһы! Аны икки охсуулаах. Оһо! Оһо! Уһу! Уһу! Ыһы! Аха, ол кэнниттэн дьэ өлбөх охсуулаах кылыах. Ыһыах кэлэн эрэр курдук. Аха, ити курдук. Аны билигин дьээ буолан ылан көрөбүт. Чэрэ. Күндүс тээшэрбит көрөшөрбүт олох кыбыстымаҥ дьаатыгар ким эрэ баар ити көрөн олорор эбээбит кэргэним диэҥҥит олох кыбыстыбакка тэҥҥэ үтүктүҥ дьарыттан биһилигин амур иһитиннэр эрэ чэ Онтон мин да хадарын хадылгутулах. Дьэ-бо дьэ-бо. Тыын бүтүөр дылы төһө бар киэргэтиэххэ сөп кылыһаҕына. Сөп. Хадара наһаа үчүгэй буолла. Эйиэхэ махтанабыт. Ити курдук оттон ото дьэһэ буоһо диэни бары билэбит батта. Дьонтон халгы тылларын киһи үөрэтэн баран инник хайыннара туруохха сөбөбүт дии. Аха, бастаан биир охсуулааҕынан Ороллон көрүөххэ, онтон уже икки охсуулаах иҥинэн хайа холба. Себотто биһиги эйиэхэ Ольга махтанабыт, хассырдаттан биһиги куоспутун көрөөччүлэр истээчер куостан эччибиккер онно өссө даҕаны эпииргэ эйигин таһаара туруохпут. Махтанабыт. Үтүө хассырданан ситиһиилээх буоллун күнүн. Ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри диибит. Аха, дьэ ити курдук тойуктуурга биһиги хассырдыттан үөрэннибит. Смарт библиотека, Смарт этностудия халайааччыта Ольга Валерьевна Матвеева биһиэхэ аһаҕас эпииргэ таххаһарта. Оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол чугаһыы илигэбит. Хэтте чаас 29-ка билин илдьиттэргэ киириэххэ. Истээччилэрбит эһиги бу ыраахпыт, чугаспыт диэбэккэбит бука бары бэйэ-бэйэбитигэр доруобуйаны баҕарсан, доруобалаһан ылыахха диэн ыҥырабыт. Биһигини хантан көрөҕөтүй, ханнык улуус нэһилиэк бүгүн биһигини истэри. Истээччилэрбит суруйбуттар. Амор кылыһахтаах паайыгын диэн баран дэлби үөрбүттэр. Тускул бүгүн тахсар доо дииллэр. Тускул бүгүн күнү доҕоттор 12 чаас 45 мүнүүтэ ааһыыта тахсыаҕа. Аха, халгы. Халгы барыккайын, ото манна бу истээчилэрбит оҕолорун, сиэттэрин аҕардалииллэр. Чурапчы чакырыгар олорор күндү оҕобутун Кираны төрөөбүт күҥүнэн аҕардалиибит. Баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны үөрэххэр ситиһини, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕан, бырааттарыҥ эйиэхэ хуруйаллар. Бүгүн күнү быһахадара туойа хаджарбыт буолуо. Аха, халгыы баран иһэбит. Гея тоҕо Михаиллын тус-туспа бардыгыт. Биһи солбут атын инник буолла. Ото биһиги болааны бастаан бу маннык тахсабыт. Бэҕэһээ баҕар көтүтэн кэбиспит биһиги истээччилэрбит көрөөччүлэрбит баар буолаххытына хаһанатабыт. Айина Татаринова уонна Михаил Сергеев быһа эпииргэ бэҕэһээ тахсыбыттара. Бүгүн биһиги мордун таҕыстыбыт. Оннуттан бээтинсэҕэ Мишабытынан холбоһуохпут. Оннук. Бу биһигин Булунтан истэллэр, Амматтан, Чурапчыттан истээччилэрбит суруйаллар. Эһиэхэ баргытыгар биһиги истиҥ төлөөннөх эҕэрдэбитин Туймаада хочуттан ыытабыт. Онуттан төһө кылларынан эҕэрдэҕитин кылгастык уруйатаан доҕоттор. Уһуну кэҥги буолбакка. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэннэ күндү доҕоттор дьэ бу дьол көлүччэтэ ыймахта, ыймахта, ыймахта ырыа историятыттан эһиэхэ биһиги быһа тардаммыт кэпсэтиэхпит. Онон Биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Саҥа үмүт күнү эрдэһэттэргэ бииргэ көрсүҥ. Туруҥ тойуҥ чугдарын күдү доҕоттор эрдэһэттэргитте бииргэ оттон биһиги бу агие бурутай хану кытта эһиги хастыыр олохотун кыратык сэргэхситэр, тупсарар бу хонуннарынан бастыҥ хонуннарынан итиэннэ ырыалынан тойугунан эргэхситэр ыаллаах уруктаах үлэлии олоробут уонна билигин биһиги ырыа истэбит. Аха, билигин буллаҕына биһи маннык гынабыт күнү доҕоттор. Дьэ бу ырыаны эһиги тэбис-тэҥҥэ ыллаһаарыҥ, бары даҕаны араас көлүөнэ билэр буолуохтааххыт. Оттон бу ырыаны биһиги ыллыыбыт ыллыыбыт даҕаны ким ыллыыр баҕайыный уонна ханнык кэмҥэ айыллыбытай, тоҕо айыллыбытай, туох ыаллаах-хоруктаах биһиги билбэккэ хаалабыт. Ырыа-ырыа курдук истэн кэбиһэбит батта дии. Онон оттон бу ыймахтаа-ыймахтаа диэн ырыа дьол көлүччэтэ диэн ааттаах. Оттон бу ырыа авторын биһиги билигин быһа эпииргэ таһаарыахпыт. Ол эрэннинэ ырыабытын истиэххэ. Дьол көлүччэтэ Степан Васильев толорутугар, Аллана Юргина тылларыгар Степан Васильев мелодиятыгар ырыаннан Асырдааҥҥы күнү уруйдуой халыгар сүөҕүн. Ал дьэм сытына, абылын эргийэр ытыскар, көлүччэми пыра сутуттан, эн миэхэ утары оммутум. Ыймахта, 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 Сеп-серин утаҕы ыймахта, Сүрэҕи уоскутара былыр, Дьол сирин утаҕын ыймахта, Эйиэхэ утары хардыылан, Оргуйду мин уоспун сэгэтэн, Сардаҥа кырпаҕын ыспахтыыр, Дьол сирин утаҕын испитин, Ыймахта, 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 Сеп-серин утаҕы ыймахта, Сүрэҕи уоскутара былыр, Дьол сирин утаҕын ыймахта. Ити курдук дьол көлүччэтэ диэн ырыаны биһиги истэн аастыбыт. Билигин оттон биһиги долгуммутугар түрүпүөнүнэн ырыа аптарын кытта быһа эфиргэ холбонобут. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитин мелодист, өрөспүүбүлүкэтээҕи ырыа айааччыларын союһун эппиэттиир секретарэ Степан Иванович Васильевтын аһаҕас эфиргэ таххыбыт. Степан Иванович, үтүө астырда. Үтүө астырдынан. Ага, саҥа үүммүт күнүнэн эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Аха, дьэ вот бу биһиги дьол көлүччэтэ диэн ырыаны истэн аастыбыт, онуттан бүгүн бу эрдэһиттэргэ бу ырыа историятын билиэхпитин баҕарабыт, оннуттан эйигин билигин өрсүлүкэ барыта истэр, эйигиттэн истэбит. Боттон бу дьол көлүччэтэ диэн ырыа хаһан, хайдах айыллан күн сирин көрбүтэй? Хас сыллаахха айыллыбытай? Бу хас сыллаах айыллыбытын точно диэмин бу диэмин үчүгэй билбэппит икки тыһылла кэннилэриттэн айыллыбыта. Туохха доҕотторбун табаарыстарбын кытта Анастасия Варламова уонна поэтесса Лана Юркинээҥин буоламмыт Аммаҕа бара сылдьыбыппыт икки сайын. Анна диэн гастроллаан Таарыйа дьэдьэннээн диэри курдук нэдиэлэ курдук сылдьыбыппыт. Олонно сылдьан харама хайатын утары олороннут онно сынньана сылдьан онно Улаана Юргина хоһоон суруйбута. Степан дьэ хоһоон суруйдум миигин бачча кэрэ айылҕалаах Аммаҕа кэлэн баран ырыа уһуйбакка бардахпына айгыта бэрт буолуо диэн Аха. Ол аата Аммаҕа айыллыбыт ырыа эбит батта дии? Аммаҕа. Аха. Ол хоһоону тутатына тутан бараҥҥын мелодията кэлбитэ дии. Биэрбитэ уонна онно да икки икки мин чаанан түргэн байды хуруллубута дии. Бу тыла хадьара ыймахтаа ыймахтаа диэн припевиттэн саҕалаабытым хадьара сразу мелодия төбөбөр киирбитин. Осенан Удачнай маннык киэҥник тэнийэр, эмискэ тэнийэр ырыалар түргэнник суруллаллар. Дии санаатын. Түргэн баайдык киэтэ диэн киирэн. Себотот Амма олохтоохтор истэн үөрбүт буолуохтаахтар бу дьэ Амма ытык сиригэр уотугар сылдьан дьэ бу дьол көлүччэтэ диэн ааттаах ырыа айыллыбыттан оттон аан бастаан бэйэҥ толорбутуҥ да Степан? А бэйэм бэйэм булла. Оннуттан Онтон ол сүрдээх түргэнник ыллаан барбыттара уоннаттан Критерияны хаамай бастыҥ толорооччу республика Константин Иванов Уус Алдантан булуу диэханныгы Чахчы бу ырыаны кини эмиэ олус толорутук, ситэрэн-хоторон наһаа үчүгэй эмиэ ыллаабыт. Оттон Степан бачча эпииргэ тахсан баран биһигини хаха хирэ бүттүүнэ көрө истэ олорор. Бэйэҥ эт куоласкынан билигин туох да фона суох куплет припев ыллаан иһитиннэриэҥ буолаарай диэн көрдөһүүлээхпит. Аха, куплет припев. Халдьэн дьэһдьэнин сытынан, абылы дыргыйар ытыскар, көлүччэми тыра сутуттан, эннихэ утары омутум, ыймахта, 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 сэпсэрин утаҕа ыймахта, сүрэҕи оскутара былыр, Дьол сирин утаҕын аймахта. Наһаа үчүгэй ити курдук оттон эйиэхэ биһиги махтанабыт бу сарсыарда дьоҥҥор сэргэҕэр өссө эҕэрдэҕин тириэрдиэххин сөп. Билигин оттон эйигин билбиттэр, чугас дьонуҥ элбэх буолуохтаахтар, доҕотторуҥ, атастарыҥ. Уон оттон иллэҥ билигин оттон бу хайдах олороҕун, ханна бааргын, баалыста. Атын бу дьиэбэр олоробун, чааһынай дьиэлээхпин, онон бу самоизоляцияҕа миэхэ арыый попроще буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэххэ дьиэ таһыгар тахсан үлэм хамнаһым элбэх үлэлиибин, хаалабын, сиимэбин, бэйэм тэлгэһэм иһигэр. Оннуттан миигин билбит дьоҥҥо сэргэ уонна уопсайынан республика бары дьонугар сэргэтиэр бу ыарахан кэмҥэ мин Время бу самоизоляцияны тутуһан кытаатан дьиэҕитигэр олоруҥ диэн чугас дьоҥҥутун харыстааҥ уонна бу ыарахан кэмҥэ эһиэхэ тулууру, дьулууру баҕарабын. Махтал буоллун Степан Иванович санатабыт Саха Республикатын культуратын үрдүөлээх үлэһитэ, мелодист, республикатааҕы ырыаяччыларын союһун эппиэттиир секретарэ Степан Васильев биһиэхэ аһаҕас эпииргэ тахса сырытта. Ити курдук. Уон оттон күнү доҕоттор хас сарсыарда маннык биһиги саха бу хас биирдии киһитэ билэр, истэр, суохтуур даҕаны ырыаларын биһиги бу эпиргэ таһаараммыт, бу ырыа автордарын кытта түлүпүнүнэн буолун, бу интернет өҥөтүнэн скайпынан буолун эһиэхэ сырдата олоробут. Аха. Билигин оттон хас биирдии маннык хаҥа ыытааччы кэллэҕинэ дьон эргэ интириэһиргир. Тайыгын хин биир билэллэр булаа дии бу эр санаа биэриигэ хас өрөбүл ахсын киэһэ ыытаҕын онно эрдэһиттэргэ Туяра Андрееваны кытта сарсыарданы эһиги тэбис тэҥҥэ көрсөҕүт. Бу манна ыыталлар эбит. Амор диэн аат туох суолталааҕый диэн этэллэр уонна бу хантан төрүттээх оҕонуй диэн хин биир киһи кэлэн баран кимтэн кииннээххиний хантан хааннааххыный диэн билсэн хаҕалыыллар. Дьону бэҕин кыратык көрөөччүлэргэ, истээччилэргэ сүрэхтэригэр өссө күүскэ киирэр курдук билиһиннэрэриҥ буоллар. Хаам өттө титуох боппурус инник тоҕо Амор диэн ааттааххыный атын аат хуоҕата диэби курдук Ити хүрдээх боростуой, аны наһаа туохтук токуйдууллар, холобур омуктууйун диэн. Рома диэн ааттаахпын, мин айылҕаттан Роман диэн. Алексеев Роман Алексеевич диэммин, Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Онно ол Рома диэн ааты тиэрэ туттахха Амор диэн буолар. Тиэрэ туттах. Бэт боростой диэ. Ону били французскайды амох, таптал иһин диэн курдук иһин өйдөбүллэр барааччылар. Аха романтичный уол быһылааҕын диэн болу дии. Ону ити оҕо эрдэхпэр биир табаарыһым инник хайдар хантан эрэ токуйдаан инник ааттаан биспитэ. Аха. Ол кэнниттэн ол оҕо ааспыттан ыла бу маннык Амор диэн дойдугар буоллун, чугас дьонум, доҕотторум буоллум. Рома диэбиккэлэр Амор, Амор дииллэн хайыллар этэ ол иһин хайдара Раджа кэлбиппэр эмиэ Амор диэн буолаалбытым. Дьол көлүччүтэ ырыаны истэммит олуһун диэн астынныбыт диэн манна ыыталлар кыратык биһиги манна кэлбит илдьиттэри ааҕа түһүөххэ сөп. Оттон сотору кэминэн бары бэлэм олорооруҥ сэрээккэбит хаҕаланыаҕа. Онон дьэ сэрээккэлииргэ эһиги таҥаскытын хапкытын арый даҕаны бэлэмнээҥ уонна тураҥҥыт тиискитин уоскутун хирэйгитин хараххытын һуунаҥҥыт хайдара хаҥа күн үүннэ дьи арый даҕаны бэйэ бодотун тардына түһүөххэ наада диэн киһи оттон спорт эйгэтигэр сотору кэминэн олох аҕыйах мүнүүтэннэн киириэхпит. Онуоха оттон биһиги илдьиттэргэ киириэххэ амуор ааҕаҕын. Ааҕан. Биһиэхэ хуруйаллар, онно киһи түлүпүөммүт хараары гынна. Үтүө хастыарданан кыыспын, сиэммин, Сандаараны 16 сааһын туолбутунан итиистиҥ эҕэрдэ. Баҕарыбыт улахан доруобуйаны, улахан ситиһиини баҕа санааҥ туоллуҥ, сылдыбыт маамаҥ, ийэҥ. Америкаттан сахам бар дьонугар эҕэрдэ чэгиэн чэбдик буолуоҕуҥ диэн бу биһиэхэ ыраах Америкаттан ыыталлар. То хайдах бу Америкаҕа биһини көрүстэ олорор диир буолаххытына аныгы үйэ билигин һэ сүүрбэ биири үйэҕэ кэлэн олоробут киһи туохтан да хоһуйбат. Онон онлайн барытын дьэ биһиги истээччилэрбит бу араадьыйа сыһыарыытынан телевидение сыһыарыытынан барытын көрө олороллор. Дорооболоруҥ тапталаах улахан сиэммин Хара Алдаҥҥа учууталынан үлэлиир Евдокия Устиновнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибин. Сааскы күҥҥэ төрөөҥҥүн саас курдук салааһынан сыдьаайаҕын куруук маннык үөрү көтөһөрүт, үлэн ситиһиилээх буоллун, туппутун тупсан, ылсыбытын ыпсан истиҥ, күүскэ-күүскэ таптыыбыт, сахалыы һырлаччы һыллыыбыт, Ытык Күөлтэн эбэҥ Раиса Константиновна эйиэхэ эҕэрдэтин ыытар. Ньурбаҕа олорор эйэҕэс эбээлэрин, күн күбэйиилэрин Маргарита Николаевна Андрееваны бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн истинник эҕэрдэлииллэр. Дьолу, доруобуйаны бары үчүгэйи баҕара хаалаллар эн сиэннэриҥ, дьонуҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ бука барыттан эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Кэбээйиттэн, Булунтан, Айхалтан биһиэхэ ытыстарын ууналлар, үтүө астарданан дэһэллэр, эһиэхэ биһиҥми илиибитин далбаатыбыт, үтүө астарданан доҕоттор. Амор олус үчүгэй куоластааххын диэбиттэр. Ити куоласкын эччээҕин дуу, хайдах дуу, бу туһунан оттон эмиэ мастер-класс курдук этэрэ да манна интириэһиргиир дьон баар буолуохтарын хөп. Маннык чахчы мин маннык куоластары кэнники истэ сылдьар буолан хаалбытым. Били радиоҕа, телевидениеҕа үлэлиирим быһыытынан быһыылаах били 202 кабинеппыт эринне дьон киирэн кэллэхтэринэ били эҕэрдэ бер кэллэхтэринэ дорообо эн дьадахтарына хайа бу куоластара бассах курдук эбит диэн. Онтон куоласкын хайдах эрчийэҕиний баҕар эйиэхэ хантан эрэ бэриллибитэ буолуо дуу хайдаҕый? Инник миэхэ маннык аймахтарбар буоллун дии хаан уруу аймахтарбар холобура ырыыһыт даҕаны маннык култуура эйгэтигэр сыһыаннаах киһи суох. Эрээр оттон мин бу радиоҕа үлэлээбитим эһиил уон сыла буолар. Ону холобура мин санаабар бу уон сыл иһигэр куолаһым маннык бэйэтэ хайаан иһэр. Оннун булан иһэр дии саныыбын. Оттон били 2011 сыллаахха отойтын куоластаах этим. Хэп, онуттан билигин арый Хылынан уларыйан иһэр. Хылынан уларыйан иһэр аңарын истэҕинэ. Аны этээччилэр дьэ оҕолор холобур ырыаһыт оҕолор уолаттар бааллар дьи били куоластар уларыйар кэмнээх дьэ олиһин ол кэмҥэ аһара ыллата хатаамаҥ диэн этээччилэр дьэ. Эйиэхэ оннук эмиэ киирэ сылдьыбыта буолуо дии маннык подростковай кэмҥэ куолас уларыйыыта. Хол. Кэлбэтэҕэ да. Оны мин кыра эрдэхпиттэн бу радио сен улааппытым. Хаятар даҕаны атахпар турдахпына, улахан киһи буоллахпына, эбээт радио тачты булугум, бу маннык НВК-ҕа үлэлии киириэҕим диэн баҕа санаалаах этим. Аха, онтукайын хата. Онтукам туолла. Онуттан билигин бу холобур оҥостор Эдуард Егорович Рудуй кытта биир кабинекка олорон үлэлиирбиттэн үрдэҕин диэн киэн туттабын онно наһаа үөрэр. Оннук ээ. Себотто билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн сэрээккэбитигэр дьэ киириэхпит сэрээккэлииргэ бука бары бэлэҥ олоруҥ уонна туруҥ. Оннук. Сөп күндүс тәшләрбит жа биһиги бэлэммит. Хасырдаттан эһиги мие билигин тураҥҥыт, күөх экраҥҥытыгар болҕойуҥ. Бүгүн биһиэхэ хасырда бу Эрчийэ кэллэ фитнес-тренер Ариадна Винокурова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Body Line диэн оттон үгүс дьон элбэхтэ билбит буолуохтаахыт. Мин манна эмиэ бэйэм дьарыктана сылдьыбыттаахпын. Онон дьоттон хасыр да бука бары доҕоттор. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Чара. Чара хаҕылыхайын. Мин бу микрофон үгүр баттыгы. Аха. Сөп, аха, хорошо. Да, билим буланы күндү көрөөччүлэр холобур биһи була сүрдээх боростуой эрчиллиилэрин оҥоруохпут, онон буоллаҕына кэргэннэргитин, оҕолоргутун барыгытын холбоон, биһиэхэ 15 эрэ наада буола. Уонна мин бүгүн өссө эһиэхэ үс сүбэ кэпсиэҕим. Хайдах гынан биһи олохпутун уларытыахпытын сөбүн. Аха, наша сүбэлэр буолуохтара. Уларыйар. Олох сразу уларыйа сыҥытын Так, чара хаҕалыхайын биһиги утуйаттахпытына организмы бутаанны күллэрге, онон биһиги аргыый аҕай уһугуннарыхпытын наада. Төбөтүттэн хаҕалыбыт, аргыый тардабыт, моонньубут тардыстарын чувствуйдубут. Үс, икки, биир уларытабыт, аргыый тардабыт, үс, икки, биир өссө биирдэ хатылыахайыҥ. Ге, бүгүн хаска утуйан турбуккуну? Будильникпын 5-15-ке туруорбут. Аю, онно хаска утуйаҕыный? Онно киэһэ 11-ге, 11 аҥаарга. Аха. Так, саналарбытын кэнитигэр үс, икки, биир иннитигэр үс, икки, биир. Биһи билин сылбыт диэн организмыт сүһүөхтэрин сылыттан, дьарыктыырбытыгар кырдык бэлэмниэхпитин наада. Бүгүн биһи дьарыкпыт була full body диэн буолар. Һэ? Ол тыллана туох баар быччыҥнарбытын аргыйа барытын таарыйан аһахпыт. Илиилэрбитин бииргэ төкүнүччү эргидибит күн эргииринэн. Сөп, наһаачы. Амур төһө спортивный бүгүн дьоннорго көрүөҕүн. Амур диэн атахыта. Так, төкүнүччү о буква орохдуут. Үс. О буква. Амур. Амур. Төттөрү атына түтөрөр диэбит. Үс, икки, биир. Молодецтар. Илиибитин булан тубукпутугар урдубут. Оны төкүнүччү эр диэбит эмиэ амур диэбит. Көрөөччүлэрбит бииргэ эмиэ амур. Үс, икки, биир. Атына түтөрөр диэбит эмиэ. Өссө үстэ амурдубут. Үс, икки, биир сөп. Наһаачы илиилэрбитин эмиэ, уонна атахтарбыт сүһүөхтэрин эмиэ. Үс, икки, биир уларыттыбыт. Үс, икки, биир. Наһаачы. Бастакы хүбэ. Хэп, чаа хаҕылыхын хүбэлэрбиттэн. Холобур, киһи хассыр да уһуктарыгар биһи сассырдааҥа энергия наһаа ыраас буолар. Хэп. Наһаачы, аны холобур, хассыр да биһи хайдах уһуктарбытыттан оннук күммүт ааһар. Холобур, карантин, бу коронавирус сылатта, барыта куһаҕан диэн турдахпына барыта оннук булаалар дии. Онтон биһи ола бүгүн миэхэ наһаа үчүгэй күн үүннэ, мин бачча туһалаах оҥоруом, баччыкыы бартын сылларбын турар булахпына онну уже күммүт үчүгэйдик аһар. Онон күндү көрөөччүлэр эмиэ эһиги үчүгэй ханаан, барыта үчүгэй буолуоҕа биһиэхэ онон күннээҕи былааҥҥытын эмиэ туруорун. Чара, бастыкар чилиибитэр кирихэйиҥ. Бастыгар чилиэт була биһиэхэ приседание буолар. Атахпытын санныбытыттааҕар арыы киэҥник тутабыт. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ техникабытын кыратык үөрэтиэхэҥ, төтөргө сыыһа хайатахпытын травмалыахпытын сөп. Атахпыт төрдүн 5 градус буолуохтаах. Оту тобукпут булааны биһи атахпыт төбөтүн батыһар. Ол тамна Ото бу атаххынан төрдүн 5 градус уруһуйдугун. Тобукпут ортотугар кириэ охтаах. Ону холобур бастакы сыыһа председатель дьон көхсүлэрин токурутан киирэн баралар. Ити сыыһа. Онтукайбытын хоох гынаары биһи үһээ көрөбүт, эбэтэр көнө көрөбүт. Мана киһи илиитин представляйлыгыт. Вот. Ол кэнтэн председатель була атахпыт тилэхтэрин ылан киирэн баралар. Да, бу эмиэ улахан сыыһа. Инник кына охтах. Телехпитигэр өйөнөбүт. Үһүс сыһа буллаҕына хаамый тарҕаммыт сыһа тобукпут инитиэр барар. Тобукпут инитиэр барар түгэнигэр биһи тобукпут сүһүөхтэргэ дьар. Она травмалыхпытын. Эра боробалыхан. Олоппоско курдук олоробут. Илиибитин интиэр ха. Атынааваны курдук. Она турабыт. Но ол инне бастатан туран биһиги просто олоробут билигин. Отут сүкүнэ. Чера барыхай. Амор тобугун холобур интиэр кирэһдьэр. Бу диваҥҥа олорор курдук. Олорора? Аха. Во, оны 30 секунда. Олор, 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 олор. Эра, 30 секунда тулуйабыт. Билигин кырдык аһатыаҕа. Тыынабыт, халгыммытын. Тыымматах буолан мэйиибит эргийэн хөп. Аха. Өссө 15 секунда тулуйабыт, аһатын, наада үчүгэйдик. Күндү көрөөччүлэрбит эмиэ биһини кытта оҥорсон иһин, холобур, туох буолар хөп. Эрдэ тулуйбат буолахына ол эмиэ привычкаҕа киирэн хаалар. Бүтэһигэр ыла хитэри оҥорбот диэн. Онно күннээҕи олохпутугар эмиэ ол привычкабыт наар бар буолар. Так, 5 секунда хаала амор тулуйаҕын. Аха. Так, үс, икки, биир, стоп, турдубут. Наһачы. Тера. Билим булаана биһи сылбыт диэн мышцаларбытын кырдык хайдыхпытын наада. Ол туһугар өссө аллара олоробут. Аха. Так. Арый аллара олоробут. Сүлбэтэ. Тера, бары бииргэ хаҕылыхаҥ. И бардыбыт. Биир, үһэ халгымытын таһарат. Икки, үс, аха, түөрт, үһэ көрөбүт. Биэс, олоппостон арыы яллара. Алта, арыы түргэнник бардыбыт. Хэттэ, аҕыс, аха, тоҕус, уон. Хүрбэтэ оҥоробут. Өссө уонна биир, икки, тыынабыт, тыынабыт, ха, тоҕус, үс, холтуралааппыт түөрт, Биэс. Аҥа хаҕалаатыбыт. Алта. Хох, ото холобур сүһүөхтэр хам тыһы диэн да. Ото ол инне холобур биһи ити разогревтаныбыт те, оны разогревтамакка оҥордуханик буолун хөп. Стоп. Билиэн булаана атахпытын хитери көннөрбөппүт. Пружинкалар курдук элиибит. Бу. Өссө хатыга. Чара, три, два, один барда. Биир, икки, үс, төрт, бес. Атахпытын көннөрбүт киһи куһаан киһи олор. Аҕыс, тоҕус, уон. Өссө биир. Инитиэр көрөбүт. Амор, үс, төрт, бес, алта. Амор, амор до конца. Хатта. Аҕыс, тоҕус, уон. Стоп. Наһашы. Чувствуйдатыгыт да? Бар. Так, аныгы сэрчилиир була биһиэхэ үөһэ түүтэр буолар, һэ? Түспүт быччыннарыгар. Илиибитин биһиэхэ анаан остуол наада буолар. Күндү көрөөччүлэр иһэ холобур сиртэн да оҥороххутуна биһиэхэ мана кыракый баа миэстэ. Онон биһи остуолбутун көмөлөһүннэриэхпит. Арый кэнник тутабыт. Өссө кэнник. Аха. Тоҥолохторбут туора бараллар. Мана була эмэһэбит хаалан хаалбат маны. Сыыһа да. Көөнтүк тута сылдьабыт. Сүүрбэтэ. Чара барда. Аллараа түһэбит. Оны халгыммытын үөһэ таһарабыт. Икки. Үс. Диэм эһэҕин түһэрин бера. Түөт. Бес. Алта. Хэтте бээтэ хайырды. Аҕыс. Чувствуйдохпутун наада. Тоҕус. Уон. Өссө биэстэ. Биир. Халгыммыт үөһэ тахар. Икки. Үс. Түөт. Бүтэһик. Биэс. Маладьыстар. Кырдык хыньанабыт. Оны сүбэбитин сылгы кэпсэтэбит. Икки сүбэ була биһиэхэ ас. Холор күҥҥэ хаста хыыны амыр? Аха, дьиэ хаста хыыны? Мин кыра-кыралаан элбэхтэ. Бес бар. Аха, сөп, наһаачы. Холор күндү көрөөччүлэр, ха биһиги бэйэбитин булаана туох курдук көрүөхтээхпит. Биһи туохпутун дьиэ курдук, ха? Биһи бэйэбит була тутааччыларбыт. Онто аспыт була биһиэхэ материалбыт. Аны биһи куһаҕан ас холобур дошира кола иһэртахпытына биһи туохпут телобут эмиэ ник буолар. Холобур барта халбыры иһдьар, да үчүгэй хоох буолар. Оттон биһи кытаанах үчүгэй олох эт баҕара булахпытына биһиги хөптөөх аһылыгы аһыахтаахпыт. Ону булааны киһи бэйэтэ төбөтүнэн өйдүөн наада миэхэ аналлаах диэн. Тренергэ анаан буотах да, миэхэ анаан буотах. Бэйэбэр анаан кыһаллабын диэн. Онно анаан була биһи элбэх ыраас уу иһиэхпитин наада. Оҕуруот ас, эт ас, да, үүт туохтары, аха, оны оҕуруот аһын. Төрүт аспытын, уонна от мас аһы. Аха. Биһи төрүттэрбит наһаа сүдү каһыһыдьыбыттар, ха. Онон булаана ихи хлор сөпкө аһаан хаҕылыыр буоллаххытына ихи бэҕэтэр өйдүөххүт наада. Михан Аллах диэн. Кимиэхэ анаан ботах, мин бэйэбэр анаан кыһаллабын диэн. Аны сөбириитини берен кэбиһэбин те этэллэр же аҕатын ийэтин батан генетически бара эми сыаллар иннен бар биле инник диэн өйдөбүл бар дии Генетика холобур. диэн бар ха. Генетика диэн бар, но киһи булааны холобур сыллаах булаана, баҕарар булаана күнээҕи дисциплиналарынан, күнээҕи привычкаларынан хим бир Ырган болон хэр. ситиһен хөп, ситиһен хөп. Ону холобур генетика мин эмиспин ямаран хыдьар булаха, оннук, конечно, хыдьахын. Уҥуохтара кэтитин болар дьүбүле. Хох уҥуох кэтидейен Ол хадым ото генетика диэн бар аха. Кэмэрэн киһи холобур сыллаах буланна бу сахалар генетикалары дьиҥинэн дьиннээхтии таханहा үчүгэй хоох да биһи спорт өттүтүгэр арый бытаан ситиһиилэрдээх буолабыт. Кынан баран киһи сыллаах буллаҕына тугу баҕар ситиһин хөп. Күннээҕи холобур дьарыктанар, сөпкө аһыыр буолар булана хим бир организма уларыйан иһэр хөп. Та чэрэ билиэн булан аныгы сэрчилиэ биһиэхэ выпады диэн буолар хөп. Атахпытын арый кентиэр амор кырдык туора турарынду маннык аха хөп. Илиибит эмиэ иннитигэр Манна улаа көрөн хөп, икки атахпыт иккиэннэри токуруйаллар. Аха. Гынан баран бу инники атахпыт тобуга эмиэ барбат. Хөп. Корпуспутун кып-кыратык инитиэр. И онно бардыбыт. Чара 15-те. Биир. Икки. Биһини туруорар инники атахпыт. Үс. Тирэхпитинэн тэйэнэн түөрт. Бес. Бу улаана тохунан тобуккунан таарыймар мостуна. Сэтте. Аҕыс. Тоҕус. Бу буларын биһиэхэ эмиэ базовый эрчиллии диэн буолар да. Аллараа түбүтүгэр туох баар мышцалары барыта бииргэ үлэлииллэр. 12. Оо, бүтэлэй 13. Чэ, 14. Бүтэһик 15. Атахпытын уларытабыт. Хаҥас өттүбүт эмиэ үлэлиир. Үс, икки, биир. Барда. Бииргэ оҥоруха. Биир. Икки, наһаачый. Көннөрөбүт. Төрт. Ыксаалка биэс. Алта. Мына ола именно качество, ха? Төһөнөн түргэнин бүтэрэбин хоччунун чөйдөн мутах. Тоҕус. Ыарахан була кыртык мынык тобуктан көмөлөһүннэрэн бер. 11. 12. Күндү көрөөччүлэр ыарахан була эмиэ тобуккутуттан кыртык көмөлөһүннэрэн биэрин. 14. Бүтэһик. 15. Хөп. Наһаачы. Балтараа ыйынан биһиэхэ туох буоларый? Балтараа ыйынан биһиэхэ туох буоларый? Аха, сайын. Сайын кэлэр дии. Аха. Анан хибээстээн холор билин элбэх баа киһи ыран хаҕылаата. Майка кэтэбит, платье кэтэбит де. Антука бүтэр биһиэхэ проблемная зона илиибит тасты болар. Трицепс болар, ха? Антука бүтэр билин өллөхпүт. Илиилэрбитин уже ары кыратык тутабыт. Санныбыт устатыгар. Купальный кэтиэхпит. Аха, купальник өссө кырдык кыччыдан беребит. Манна улаана иһи тоҥолохторгут бэйэҕитин бэйэҕитин кытта хомуйа сылдьыахтааххыт. Холобур, маннык туора барда да сыыһа буолар. Һэ? 15 оҥорот. Атын наһаа чугас бутах тобук. Э, бу санныбыт хаҕа буолар. Һэ? Тера и барыхайын биргэ. Корпуспут эмиэ тута сылдьабыт. Биир. 15 оҥоробут. Онон кыһаллаан. Үс. Корпускун аллара-аллара токурут тоҥолохонон. Во, бу кэллэ. Маладьас түөт. Биэс. Бүтэһик эрчиллибит. Алта. Сэттэ. Аҕыс, тоҕус, уон, өссө 11, 12, 13, 14, бүтэһик 15. Маладьыастар. Үөһэ халгын ылыбыт. Халгымытын таһаардыбыт. Уонна үһүс сүбэ биһиэхэ бүтэһик диэн дьарык. Киһи дьарыктанан хаҕалаатаҕына привычкатыгар киирэр. Онон булаана күндү көрөөччүлэр иһи эмиэ бэҕэтигэр кыһаллар буоллаххытына, бэҕэт доруобуйатыгар кыһаллар буоллаххытына, спордунан дьарыктанан хаҕылаан, сөпкө аһаан, тоҕо этэргэ ити була биһиэхэ киһи сатаан сыал туруорарга үөрэнэр, сыалын ситиһэргэ үөрэнэр да. Онон туох баар үчүгэй баҕарабын. Баһыыба, биһиги Арианна Винокуроваҕа махтанабыт. Боди лайнтан биһиэхэ кэлэн бу сарсыарда дьарыктаах кырайса махтал уонна бэйэҥ эмиэ доруобай чөл буол, маннык ситиһиилээх буолун. Махтанабыт. Ханаһаа баһыыба нырбыттар. Чэ, чэ, ота биһи миитин толкуйдабыт билигин. Эһиэхэ анаан эрдэһиттэр! Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туйаммыт, алгыстаах санаабытын эһиэхэ ыытабыт күндү көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр үтүө сырданан. Үтүө сырданаттан биһини кытта хэрээккэлэспит, биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр бука баргытыгар махтал. Тириттиҥ да? Итиргээтим мин дэлби. Ити курдук оттон биһигинниин хас сарсыарда аайы эрчиллиҥ диэн ыҥырабыт чахчы билиҥҥи кэмҥэ киһи били дьиэҕэ олорор буолла туу кыныаҕай аһыы-аһыы олорор били элбэхтэ холодильник арыйар батта дии ону киһи маннык эбии уойан хаалыан сөп ол иһин бу курдук оттон дьиэҕитигэр кыра-кыралаан дьарыктанар буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бу манан ситтэрэн эрэ буоллахха бу хуруйаллар дорооболорун эһиги никы сырда хэрээккэ буоллум. Бу привычка кубулуйар гынна хата наһаа үчүгэй диэбит Дьэ бэт эбит. Отон киһи көрүстэҕинэ дорооболоһобут онно хайаан даҕаны туох онун диибит. Ону эр дьон үчэбаатык кэсили туралларын көрөөччүбүнэ. Туох онун инитаха э хуота иэхэ э миэхэ ми хуох диэчилэр. Дьонтон биһи эһиэхэ хонуннаахпыт. Бу хонуну биһиэхэ Борис Гоголев иһитиннэрэр. Салгыы хонуннарга тохтуохпут. Аха, дьэрэн. Борис үтүө сырда. Үтүө сырданы. Эн хоҥҥун истэбит. Сеп мактал. Дьэрэн, хонуннары истэбит Борис Гоголев эһиэханан. Сонуну истэҕит Россия президенэ Владимир Путин бэҕэһээ санитарнай апрелнскай балаһыанньаҕанаммыт мунньахха федерация сорох субъектарыгар коронавирунан ыалдьыы ахсаана эмискэччи элбээһинин чахчыларыгар тохтоото. Манна мин манна туох туһунан этиллэрин билэбин, манна ээл-дээл сыһыннаһыттан атыннык ааттыыр кыаҕым суох диэн эттэ кини. Кини субъектар салайааччыларыттан, специалистэртэн, быраастартан, тэрилтэ салайааччыларыттан главный санитарнай быраас уонна специалистэр ирдэбиллэригэр толору болҕомтолоохтук сыһыаннары ирдээтэ. Маны толорботохпутуна биһиэхэ ыалдьааччы ахсаана элбии туруоҕа, дойдуга туох буола турарын барытын тута ырытан көрөн суһаллык миэрэ ылар наада диэн ыйда дойду баһылыга. Онтон дойдуга пандемия муҥутуур чыпчаалын була илик ааспыт сууккаҕа Москваҕа коронавирустан өссө 13 киһи өллө. Кинилэр диагнозтара икки өттүнэн ойоҕостотуу. Сүүрбэ тоҕуһуттан оҕуһун сааныга сааһыгар диэри саастаахтар. Манна быһаарбыттарынан бары пациеннар эбии ыарыылаахтар, ол курдук кинилэр ортолоругар хроническай бронхит, гипертония, кардиосклероз ыарыылаахтар бааллара. Биир киһи чааһынай клиникаҕа эмтэнэ сытан өллө. Оперативный штаб гражданнары самоизоляция режимин булгуччулаахтык тутуһалларыгар ыҥырда. Владимир Путин бу кэлэр икки нэдиэлэ Россияҕа коронавирус тарҕаныытын балаһыанньатыгар быһаарар оруолланыахтара диэн эттэ. Онтон республикаҕа ааспыт күннээх туругунан өссө үс киһи саҥа коронавируһунан ыалдьыбыта билиннэ диэн республикатааҕы оперативнай штаб иһитиннэрэр. Ол курдук биир Дьокуускай куорат олохтооҕун уонна Горнай улууһуттан кэргэнниилэр анализтарыгар COVID-19 инфекцията баара чуолкайданна. Ыалдьыбыт дьон инфекционнай балыыһаҕа эмтэниини ааһаллар диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Бэҕэһээ күннээҕи туругунан Саха сирин үрдүнэн барыта коронавируһунан ыалдьыы 26 чахчыта бэлиэтэннэ. Билигин бырааска тэбилинэн 13 киһи эмтэнэр, 13 киһи толору үтүөрэн дьиэтигэр таҕыста. Ил Дархан Айсен Николаев республикаҕа биллэриллибит ураты бэлэмнээх буолуу режимин туһунан ыйаахха көннөрүүлэри киллэрдэ. Саха сиригэр транспорт хайа баҕарар көрүҥүнэн кэлбит дьон булгуччу 14 күннээх изоляцияҕа олороллоро ирдэнэр. Республика олохтоохторо самоизоляцияны олорор сирдэригэр барыахтарын сөп. Онтон Россия атын регионнарыттан командировкаҕа дьарбаахтаба ньыманан үлэлии кэлбит дьон анаммыт сирдэринэн эбэтэр обсерваторга киллэриллиэхтэрэ. Саха сирин тас өттүттэн кэлбит дьон бары 112 суһал нүөмэргэрийэн бэйэлэрин тустарынан биллэрэллэрэ булгуччулаах. Атын сонуҥҥа бэҕэһээ ураты сылаас күннэр тураннар Иркутскай область Усть-Кут куоратын аннынан Өлүөн өрүскэ муус хамсааһына бэлиэтэннэ. Иркутскайдааҕы күнү-дьылы кэтээн көрөр сулууспа сабаҕалыырынан муус устуута Усть-Кут аннынан муус устар 25 күнүгэр, Киринскэй куорат аннынан муус устар 28 күнүгэр күүтүллэр. Онтон Дьокуускай куораттан Аллара Бэстээххэ, Павловскайга уонна Уус Алдан Суоттуга диэри мууһунан туорааһын бүгүҥҥүттэн сабылынна диэн Бүлүү суол управлениета иһитиннэрэр. Эрдэ суолу сабыы, суол туруга мөлтөөбүтүнэн, сэрэхтээх буолууну хааччыйар инниттэн ылылынна. Республика правительствотын председателин солбуйааччы Кирилл Бычков Канада Альберта провинциятыттан Саха сиригэр тыа бизонун саҥа партиятын ыыппыттарын туһунан иһитиннэрдэ диэн Якутия-24 телеканал иһитиннэрэр. Ааспыт сылга Саха сирэ Канада пааркатын агентствотын кытары бизоннары аҕалыыга сөбүлэһии түһэрсибитэ. Бизоннар бүгүн Саха сиригэр кэлэн төрүүр-ууһуур төрүт айылҕаларыгар ыытыллыахтара диэн суруйда Инстаграм ситимигэр Кирилл Бычков. Сонуну Борис Гоголев кэпсээтим. Саха сиригэр халлаан туруга. Ырыктабылаҕа истээччилэр муус устар 14 күнүгэр оптуорунньукка хастыр далта чааска өрөспүүбүлүкэтээҕи гидрометеорологическай сайта тиэрдэринэн бүгүн киин улуустарга Бэрдьигэстээххэ бу хастырда 5, Намҥа 4, Покровскайга 2 градус тымныы этэ. Илин эҥэр Аммаҕа 0, Борҕоҥҥо 4, Майаҕа Чурапчыга 3, Хаандыгаҕа 7, Ытык Күөлгэ 10, Уус Майаҕа 1 градус тымныы. Соҕуруу Алдаҥҥа биир Ньургуйга үс градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ аҕыс, Ньурбаҕа сэттэ, Сунтаарга түөрт градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан Эдьигээҥҥэ 15, Сангарга аҕыс градус тымныы этэ. Арҕаа, Мирнэйгэ түөрт, Ленскэйгэ, Өлүөхүмэҕэ икки, Халыма Индигир эҥэр Зырянкаҕа аҕыс, Орто Халымаҕа 12, Черскэйгэ 13, Уус Ньараҕа сэттэ, Хонууга алта, Белай Гораҕа 14, Чокурдаахха 18, Өймөкөөҥҥө аҕыс градус тымныы этэ. Дьааҥы Баатаҕайга 14, Баатаҕай Лыытыгар сүүрбэ Депутатскайга 17 градус тымныы. Хотугулуурга Өлөөҥҥө 5, Сааскылаахха 11, Тиксигэ 18 градус тымныы. Өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, Халгын баттаҕын 756 миллиметргэ салгын сиигэ 71 бырыһыаҥҥа тэҥ. Тыалбыт арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 5-6 метр түргэннээхтик үрэр. Бүгүн күнүс Туймаада хочотугар 2-3 градус сылаас буолуоҕа. Ити курдук биһиги халлаан туругун иһиттибит. Халлаан таһырдьа хайдах да күн-дьыл турдун, эһиги дьиэҕит ис эйгэтэ үчүгэй буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Оннуттан билигин биһиги Энергосбыт тематын таарыйабыт. Уоту туһанааччылары кытта ыраахтан олорон дистанционно үлэлэһии туһунан биһиэхэ бу Наталья Михайловна Федорова, Якутскэнерго бу Энергосбыт нэһилиэнньэни кытта үлэһэр отделын инженеригэр эрийэн тиийэбит. Наталья Михайловна Федорова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Хэ бунутун Наталья эйигиттэн бу идиэхпит баҕарабыт бу энергосбыт нэһилиэнньэни кытта ыраахтан олорор ола битэртэн бу дистанционно хайдах үлэни ыытарый баһаалыста эйигиттэн истэбит. Билиҥҥи эпидемиологическай быһыы-майгы тыҥаан туран сибээстээн, ПАО Якутскэнерго энергосбыта уоту туһанааччылары кытта дистанционно үлэлиир. Билэргит курдук бу ыарыыны тарҕаппат туһуттан биһиги кассаларбыт уонна офистарбыт сабыллан тураллар. Уот төлөбүрүн уонна ыйдааҥҥы счетчик көрдөрүүтүн дьиэттэн тахсыбакка эрэ интернетынан уонна онлайн өҥөнү туһанан тириэрдиэххэ сөп. Ото хайдах биһиги онлайн төлүүбүтүй? Маны оттон баҕар эдэр ыччат иһин быһаарсыан сөп буолуо, онтон аҕам хаастаах дьон ити онлайн иһин диэни тутуу-туга этэр баайылары биһини хантан быһаарсыахпытый диэн билбэт түгэннэр эмиэ баар суол. Маны баһаалыста өйдөтөн биэриэҥ да. Аха, оннук түгэннэр бааллар. Төлөбүрүн уонна Якутскэнерго атын өҥөлөрүн, холобур, итии ууну, Киини дьиэттэн тахсыбакка эрэ онлайн төлүөххэ сөп. Ол курдук тус кабинет нөҥүө Якутскэнерго сайтыгар киирэн, тус кабинета суох дьон эмиэ биһи саайпыт нөҥүө регистрацияламмакка эрэ төлүөхтэрин сөп. Уот көрдөрүүтүн тириэрдии диэн ссылканан киирэн, ол туһунан Сбербанк онлайн нөҥүө эмиэ судургутук төлүөххэ сөп, хамыһыйата суох. Уонна атын да бааннар нөҥүө ВТБ, Россельхозбанк нөҥүө. Ол Сбербанк онлайн холобура киирэн баран бу маннык хардыыларын чопчу төрөп буллаххына платежи диэн киирэллэр буолуо да? Аһаа, төлөбүр диэҥҥэ киирэллэр. ЖКХ төлөбүрэ уонна бу ПАО Якутскэнерго диэни таланнар сирэй нөмерин киллэриэхтэрин наада. Ол эбэтэр лицевой счет нөмерин. Отто бу онлайн өҥөннөн холобура бу юридическай сирэйдэр туһаныахтарын сөп дуо? Юридическай сирэйдэр эмиэ дьиэттэн тахсыбакка эрэ төлүөхтэрин сөп. Кинилэр банк, бизнес онлайн диэн сыһыарыынан төлүөхтэрин сөп. Аны туран ити счетчик көрдөрүүтэ диэн баар буолааччы. Мин эһээбинэн кыра дьон олох калькуляторынан ааҕарбытын наһаа өйдүүбүн хурунан ылала. Билигин биһи то дьиэ оҕолоруммутар ону хайдах эрэ түһэрэн эһиэхэ ыытабыт ту хайдах туманы хайдах билэҕити счетчигы? Бастан туран күн диспетчербет этиэмэтэ счетчик көрдөрүүтүн ыйаай сүүрбэһүстэн сүүрбэхсис чыһылаҕа дылы тириэрдиэххэ наада бу ыйдааҥҥы төлөбүр сөптөөнөрүн туһугар. Көрдөрүүтүн дьиэттэн тахсыбакка эмиэ судургутук биһиэхэ тириэрдиэххэ сөп. Ол курдук тус кабинет нөҥүө регистрациялаах дьоҥҥо уонна биһи сайтпыт нөҥүө эмиэ бу эрдэттэн курдук счетчик көрдөрүүтүн тириэрдии диэҥҥэ киирэҥҥит уонна Сбербанк онлайн нөҥүө ол таһынан биһи контакт центрбытыгар эрийэн аҕыс аҕыс сүүс сүүс сүүрбэ икки нуул биэс диэн нөмеринэн. Арай биир ый төлөөбөккө хааллым арай оччотугар пеня диэн ааҕыллар ду? Суох, бу биир ый төлөөбөтөххүтүнэ, пени икки ый киһи төлөөбөтөҕүнэ, кини иэстээх курдук буолар. Ото холобура маннык түбэлтэ таххына, бу Дьокуускайга буоллун, холобура биир киһи бу бэйэтин аатыгар чааһына дьиэлээх буоллун уонна квартиралаах буоллун дии. Оннук түгэҥҥэ холобура кини икки личный кабинеттаах буолара дэнэр дуо, эбэтэр бииринэн барытын төлүөххэ сөп. Суох, бу холобур икки аадырыстаах буоллаххына, бу икки аадырыһы биир тус кабинекка барытын иҥэриэххэ сөп. Ол эһиги өссө бу кырдьаҕас дьоҥҥут, аймахтаргыт сирэй суоттарын эмиэ бэйэҕит тус кабинекка Сеота Наталья Михайловна эн тустаах үлэлэһэ сылдьар киһи албастары биһиэхэ арыйар ээ. Маннык диэн этээччилэрди уоту аҕыйаҕы төлүүр курдук ити туох лампалар ылаллар дьэ туох Энергосберегающие. Энергосберегающие лампалары уонна хайдах гынан ити уот хаччытын арыы аҕыйаҕа төлүүр курдук туох албастар бааллары холобур биллэн турар сылдьыбат хоспутун барытын араара сылдьыахтаахпыт уонна өссө туох үбэлэри биэриэҥ этэ Эйиэхэ дьиэҕэр оннук туттарым була эмиэ. Бу билиҥҥи олох хаһаан энергосберегающие лампалары уоту туһанааччылар баратылаһаллар. Уонна бу биир тутутуна счетчик көрдөрүүтүн тириэрдиэххитин наада. Оччоҕуна ыйдааҥҥы төлөбүргүт чопчуллар, улаат элбэҕи Оттон бу счетчика техосмотр диэн баар дии. Онон отторор бу ийэ суоҕун туоһулуур справканылар, иэһи хат аахтарар уонна датын наадалаах дьон хантан билсиэхтэрин сөбүй? Аха, бу вопростар эмиэ бу билиҥҥи түгэҥҥэ эмиэ дьиэттэн тахсыбакка эрэ быһаарыахха сөп. Холобур, контакт-центрга специалистар эһиэхэ көмөлөһөллөр уонна биһи сайтыгар энергетиктартан ыйытыы диэҥҥэ эмиэ вопроскутун суруйуоххутун сөп. Уонна санатыахпын баҕарабын, истээччилэрбэр хор вопрос биэрэр түгэҥҥитигэр бу сайт нөҥүө да хайаан даҕаны бэйэҕит ааккытын-суолгутун, билсэр нүөмэргитин суруйаргытыгар аадырыскытын уонна наадалаах докумуоннар копияларын эмиэ Себотон хаамай биһиги билигин туоһулаһар түлүппүөммүт нүөмэрин баһаалыста этиэххит то билигин уот хаччытын төлөөччүлэр чахчы даҕаны бу сотору кэминэн төлөнөр кэм тиийэн кэлиэҕэ уонна оттон билигин тиийэ-тиийэ төлөөбөппүт курдук онлайн төлүүргэ эбэтэр туох эрэ атын боппуруостаах ыйытыылаах буоллахпытына билигин эһигини кытары ханнык нүөмэринэн билсиэхпитин сөбүй? Суһал түлүпүн лииньэтэ бара буолуо дии. Контакт центр киинин нүөмэрэ аҕыс аҕыс сүүс 22 05. 05 да? 05. Маны буллаан өйдөөбөттөр. Бу манна эрийэн тиийдибит даҕаны автоответчик хаҥаран киирэн барар, өйдөтөн киирэн барар эбэтэр дьиҥнээхтии киһи киһи кэпсэтэр дуу? Манна оператордар бааллар, онон билиҥҥи кэмҥэ биһиги специалистарбыт элбээбиттэрэ бу билиҥҥи Бу маннык балаһыанньаҕа диэн. Дистанционно үлэлии олорор буоллаххытчы. Ото бу туохха холобура үгүс дьону интириэһиргии вопрос буолу бу счетчик көрдөрүүлэрин ди онлайн хайдах биэрэллэрий? Ханна хуруйалларый? Ол барыта төлүүллэргэр хуруйаллар да? Онлайн буола бу эрдэ эппитим курдук биһи сайтпыт нөҥүө счетчик көрдөрүүтүн тириэрди диэн ссылканан киллэриэхтэрин сөп уонна тус кабинеттаах дьон тус кабинеттер киирэннэр биэрэллэр уонна бу контакт-центр үлэһиттэрэ эмиэ счетчик көрдөрүүтүн ылаллар. Аны тус кабинет туһунан кэпсэтиэххэ. Интириэргииллэр холобура. Личный кабинетте. Онор ярга холобура төһө бу хаастаах дьоҥҥо төһө судургуну? Бу Якутск энерго сайт сайтыгар баар тус кабинет олус судургу уонна наадалаах сервистэн этиэхпин баҕарабын. Манна бигэргэнэргэ элбэх бириэмэ барбат. Мобильнай телефон пароль толкуйдуугут уонна эһиги сирэй суоккут нүөмэрэ буолар профильгыт. Манна соймут дьон я еще квитанция туталлар, счетчик көрдөрүүтүн эмиэ дьиэттэн тахсыбакка эрэ киллэрэллэр. Биэхэ истээччибит кыттыһар ыйытыы биэрэн баҕарар истиэххэ Алло. Алло, Севич. Аха, дорообо, эйигин истэбит туох ыйытыылааххыный? Биһи бу манна билин үлэлээбэккэ коронавирус диэн бара олоробут дии. Уокка, газка туохха барытыгар иһин сүчүт ааҕылана турар бу туохха барытыгар сүчүт бар бытта ол сүчүт ааҕа турар. Үлэлээбэппит диэн буолла хаччы төлөммөт. Так төлүүбүт диэн буолла төлүүбүт. Улуса тахпытына штраф, штрафы хантан барайдан ыахтара. Онтон кинилэртэн иһи ылар бу саҕалах Эн ыйытыгын, чопчу ыйытыгын? Чопчу ыйытыгын. Ити хайдах туох диэн быһаарыахпа Холобура Иркутскайга Саянс куоракка мэрдэрэ наһаа сүүрдүк быһаарыммыт. Өйдөөтүбүт эн этэргин ити курдук билигин үлэлээбэккэ олорор дьон хайдах аны биһи төлөһөбүтүй инне туоҕара чэпчэтиилэр бааллар дуо диэн ыйыталаһар быһылаах араската. Тэн бу уот төлөбүрүн тутутуна сатаан төлөөбөт дьоҥҥо биһими улуустары барабыт. Олоҥхо туох туох араас кыһалҕа буолуон сөп. Ону кыһалҕа түбэспит дьон бу сатаан сатаан төлөөбөт дьоҥҥо биһи соглашение о реструктуризации задолженности диэн баттаһабыт. Атыны кэтэххинэ бу ый аайы кинилэр аҥаардаан төлүүр кыахтаахтар. Докумуон. Сеп Наталья Михайловна тустаах ыйытыыларга сөптөөх хоруйу биэрбиккэрэ эйиэхэ биһиги махтанабыт. Онотон бүгүҥҥү күнүҥ эйиэхэ ситиһиилээх буоллун. Онно чахчы даҕаны заплати налоги уонна уоккун туоххун живи спокойно диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолуо. Махтал буоллун. Ситиһиилээх буоллун күнүҥ. Ити курдук оттон биһиги уоту туһанааччылары ыраахтан олорон хайдах төлүөххэ хөбүй диэн оттон эһини кытары биһиги кэпсэттибит. Билигин бэт сотору кэминэн туос оонньуубут баар буолуоҕа. Онон оттон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Илдьиттэргэ биһиги киирэммит болҕойон ылыахха илдьиттэргэ дьэ тугу ыыталлар эбитий. Мин көһүөм да миэстэбэр. Эн иннэ көһөҕүн. Түлүпүөнү баһаалыста өссө биирдэ хатылааҥ эрэ диэн манна этэллэр. Хуруммутум бытааннык хурунуҥ хэп туоҕа эрэ маннык уот хаччытыгар ыйытыылаах буолаххытына билигин олус элбэх менеджердэр үлэлии олороллор диэтилэр. Аҕыс, 800, 122, 05. Өссө биирдэ хатылыыбын. 8, 800, 122, 05. Дьиэтин үмэргэр иэҥҥит эһиги ыйытыккытын биэриҥ доҕоттор бу биһиэхэ WhatsApp-ка уһуруйбуккут аҕай. Онно эһиэхэ барытын ирэ-хоро кэпсээн биэриэхтэрэ. Элбэх киһи үлэлии олорор диэтилэр, онон түргэн тарҕан оҕустук эһиэхэ түлүпүөҥҥүт ланнар эппиэттиэхтэрэ. Бұны тәңіттен бұл күндүз түжүөн доҕорбун Динара Сергеевна Аммосованы итирик истиник төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын куруук күүөрү көтө баҕарыахпыт этэ дьолу соргуну тапталы кытаанах доруобуйаны эйиэхэ эҕэрдэ диэн хуруйаллар уну тоҕомойох иһин ааттарын баттаабатахтар. Дорооболоруҥ столичный рынок, строительный рынок, крестьянский рынок үлэлииллэр до диэн ыйыталларыттан строительный рынок уонна столичный рынок үлэлээбэттэр, оттон крестьянский рынок үлэлии турар диэн биһиэхэ ааспыкка аһаҕас эпииргэ кэпсээбиттэрэ. Үтүө күнүнэн куоракка олорор күндү балтыбытын Күөгэйээнэ Руслановнаны оҕо буолан окко түспүт киһи буолан күндү көрбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит дьоллоох буолун эҕэрдэни кытта Хунтаар Түбэ Дьаарханыттан эдьиийдээх күтүөтүҥ Михайловтар суруйаллар. Михаил Сергеевы үтэрбиттэр. Михаил Сергеев хассын тахсыаҕа. Айыына Татаринованы кытарыттан хассын эпииргэ тахсыахтара. Сэ биһиэхэ эрийэн кэллилэр диэн этэллэр, эпииргэ таһаарыахха. Бу. Алло. Алло. Үтүө сырдан күндүстээччибит. Аха, эҕэрдэни биэр аха. Хаҥалас улууһун Кыһыл Үлэтигэр олорор күндү таптал кэммин Тихонов Гошаны бүгүн үөрүүлээх күн биэс сааһын томточчу туолбутунан тиитии истиҥ эҕэрдэлиибит. Дьоллоох оҕо сааһы, үтүө киһи саха саарын буолун ааттыгар баҕарабыт. Уонна Орто Халыматтан Наринскай бөһүөлэгиттэн эбээтэ, дара, Дьокуускайтан аймактара эҕэрдэнэн ыытабыт. Сөп. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит оттон сотору кэминэн туох барыта бүтэр дибатта дии. Сотору кэминэн бу дьаҥ-дьаһах эмиэ бүтүөҕэ, хата олохпут тухары маннык олоруохпутуй. Сотору кэминэн хайыммыт тиийэн кэлиэн, наһаа сүдү көтүөлүү сылдьар буолуохпут уонна маннык историяҕа маннык кэсэтиэхпит дьэ эмиэ. Бу күн историяҕа кэсэтиэхпит 2020 сылга муус устар ый хаҕаланыытыгар аан дойдуну хатыылаан кэлбит коронавирус диэн ыарыы кэлэ сылдьыбыта инди манна биһи кэпсии олорор буолуохпут. Туох барыта ааһыаҕа, онон хадара киһи иһин бир дьиэҕэ олорон мунтуйар дьон баар буолаллар батта. Дьэ бүгүн туу гынабыный, дьиэ хомуна хатаабыт дьон номнуо дьиэлэрин хомунан бүппүт буолуохтаахтар. Ас астанан, оттон рецептарын эмиэ хайыыр дьон эмиэ онтон элбэх буолуохтаахтар. Онон хадара маннык хайаан доҕоттор. Киһи үөһэ тынан ылыахтаах уонна ханыахтаах. Бу барыта бүтэр уһуктаах диэн. Хамаан сайымыт көрөрө Ыам ыйын хүрбэккис күнүгэр хайыммыт кэлэр Ньукуолун күнэ дии. Бүгүн номнуо хаһыс чыһыланый? Бүгүн муус устар 14 күнэ. 14 күнэ. Муус устар аҥаара буолла. Онно ыам ыйыгар номнуо үктэнээри олоробут. Онтон сотору кэминэн барыта бүтүөм, туох барыта бүтэр уһуктаах диэн этэллэр. Харда түргэн баатык уулунна. Дии. Билигин биһиги туос оонньуубутугар киириэххэйиҥ. 32 11 66 32 00 66 эрийэн кэлиҥ. Дьэрэ. Көхнен болуқайың доғыттор, оонньуоххайыҥ, толкуйда. Толкуйда оонньоокой бу талбан оонньуута буолар. Хэп толкуйда оонньоокой диэн оттон кини телевизионнай оонньуулаах ата проектаах ата онтукатын барытын бу биир хирге түмэн карточкаларынан Дьэрэ, биһиэхэ эрийэн кэллэр холбуубут. Алло. Оо, иһиллэр да. Иһиллэр, иһиллэр. Үтүө сырда. Ким хантан эрийдэ бэйэҕин билиһиннэр баҕалыста. Дима, Дима, Ньурбатта. Ага, Ньурбаларга эҕэрдэ. Дима, телевизорын көрөҕүн, радионы истэҕин? Телевизорын көрөлөр. Бу онньу тугун билэр буллаҕын быраабылатын? О, билбэппин. Эн бииртэн биэскэ дылы чыыһыла этэҕин? Оччоҕуна аха эйиэхэ билигин Гея Буртахова вопрос биэриэҕэ ол вопрос кэһэптээх түк үстэ пиэтэлэххинэ кыайылаах буолаҕын. Бес. Бес диэдэ. Бес тигин да. Россия самай кыра куората Саха сиригэр баар. Ол ханныгый? Хатылыгын. Аха. Россия самай кыра куората ол Саха сиригэр баар. Ханныгый? Куорат. Дьэрэм. Бу Хаха сиригэр куорат. Хаха сиригэр аха. Хаха сиригэр хас куорат баарый? Холонон көрчө. Чэ биири эт. Покровскай куорат. Чара биир. Икки, үс. Икки. Покровскай, Покровскай. Покровскай диигин да. О, хыһан кэбистиҥ Покровскай. Буолбатах. Дьэ. Холбубут. Холбо. Алло. Алло, истэбит. Дорообо. Дорообо. Чара, бииртэн биэскэ диэри аатын кимий? Атын дьону холбулабытына. А? Мин да. Эн, эн, эн. Аха, эн эрийэн кэллиҥ. Хантан эрийдиҥ? Александра Чурапчыттан. Александра Чурапчыттан. Дьэ, Александра бииртэн биэскэ диэри сыыпараны этэрэ? Түөт. Түөт диэтэ. Түөт диигин. Сахалыы тылынан тахсыбыт бастакы хаһыат аата? Ой, бастакы хаһыатта. Аха, сахалыы тылынан. Манчаары. Манчаары самай сөп эҕэрдэлиибит. Аны өссө Халгы үс барабыт. ыйытыы хаалар. Чара, бииртэн биэскэ дылы. Үс. Үс диэтэ. Мгм. А, Үөһээ Халыма киинэ. Ой, Черскэй да. Черскэй дигин да. Ага. Эппиэккэр эрэллээххин? Ой, тохто. Зырянка ду, зырянка, зырянка ду. Черскэй ду, зырянка ду. Хүрэҕиҥ туга этэрий? Черскэй. Черскэй ду, зырянка ду. Зырянка, сону зырянка. Зырянка ду, черскэй ду. Чэ, биири этэн кэбис. Черскэй. Черскэй буолбатах зырянка бырастыыкын. О, дьэ буолла. Аха, По-моему, Александра, 32 00 6 рейен келелер, алло. Дорообо. Дорообо. Хантан Риан кимгини? Бүлүттен. Аатын кимий? А, Борис. Начала Борис. Биттен бес кылды. Үс. Үс детиң да? Спорт төрүт көрүҥнэрин киинэ ким аатын сүгэрий? Тера. Тера. Борис Баргин? Барбын барбын. А, Тера. А? Дьокуускайга. Дьокуускайга баар аха. Спорт төрүт көрүҥнэрин киинэ. Оттук баһылай манчаары булуй. Эпиэккэр эрэллээххин? Аха, маладьыс. Бастакы ыйытыга хэпке эттиҥ ана иэхэ хитиһиилэри баҕарабыт. Чэрэ. Аны киитик. Аны Бииртэн биэс кылытал. Икки. Икки диэтиҥ да. Оо дьэ, ыарахан оҕо хуталлыҥ быһылаахча буоллун. Оо дьэ. Тулаайых оҕо роман бастакы аата. Бүтэй бүдүү. Хайа! Наа маладьыскын, хэпкэттиҥ дьэ. Билиэ хуоҕа дии санаабытым бырастыыкын. Эн кыаххын хайа билбэтэхпэр диэн курдук чара. Рис кытаат, бииртэн биэскэ дылы. Бастакы. Бастакы. Бастакы диэтиҥ да. Өксөкүлээх Өлөксөй ким ыҥырыытынан Хачыкаакка кэлэн үлэлээбитэй? Оо, дьэ. Бу ыарахан баҕайы. Оо, дьоннук эбит чолох. Тохто. Тохтоон олоробун олох. Өксөкүлээх Өлөксөй Хачыкаакка ким ыҥырыытынан кэлбитэй дии. Баһаалыста билэрэ. Суруйааччы да. Суруйааччы ыҥырарбатта. Чэпчэтии оҥорбоппут. Баҕасы чэпчэтии биэр. А? Баҕасы чэпчэтии биэрий. Аха. Очо ким? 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 Никифоров да? Никифоров буолбатах, ыһан кэбистиҥ. Борис иккини таайан баран бииригэр сыыста. Аха, оннотон түмүктүүр өссө биир истээччибитин ылыахха. Чара. Алло. Алло, бардым. Эҕэрдэ боллун. Эр дьон үксэ эрийэн кэлэллэр эбитчи. Аатын кимий? Ньукулай. Ньукулай диэн. Ньукулай хантан эрийдиҥ, Ньукулай? Чурчиттан. Хайдах туох олордугут? Кэминэн олоробут. Ото ити самоизоляция бэҕэтин дьиэҕэ олороҕут. Чурапчыга хайдаҕай балаһыанньа? Ханна кэлбэппин буолбаппыт. Маскалаах ин сылдьаҕыт. Э, биһи таххыбаппын, таххыбаппын. Олох таххыбаккыт дьэ. Тэпкыгынан маладьыас. Үчүгэй. Чэрэ бииртэн биэс кылы эйин таларгын. Биир. Биир диэтэ. Биир диэтиҥ. Дьокуускайга Сидор Никифорович Бараховка анаммыт памятник ханнык уулуссалар быһах суһууларыгар турарый? Оо, билбэт. Билбэккин да? Киров уонна Юнскай уулуссалар быһах суһууларыгар турар. Туймаада судаарыстыбыннай Өссө биир истээччини кытары оонньуохха. Бириэмэ баар эбит. Холбубут. Алло. Алло, здорово. Эҕэрдэ. Хантан эрийэн кэллиҥ? Тааттаттан. Тааттаттан эрийэн кэлбикки хотто билиэхтээҕиҥ буолуо дии. Манна хадыр маннык уу хахалы хуруйааччылар ин тустарынан эбит үксэ ыйытыылара. Аха туугна дьаҕаны хассарда хас чааска турбуккунуй? Маана астын да тумба алтан ага турбут маттым бу араадьанан тэсигин истээре. Араадьанан истэһэ дьаанда билигин. Дьэрэ ол курдук ыйытыы бииртэн биэскэ диэри. Ханныгы талаҕын? А? Түөт диэтэ. Аха. Бырааттыы Контоевтар ханнык улуустан төрүттээхтэри? Туох Туох? Туох? Мэ хаҥалас удахта. Мэ хаҥаластар диһаныгын да? Мэ хаҥаластар буолбата, хомойуох иһин. Горнайтан төрүттээхтэр кинилэр. Горнай маҕараһыттан этэ өссө. Сеп өссө баар дииллэр. Холбуохха? Холбуохха. Алло. Бу биһиги Дорообо. Хантан кимэриэрий? Үөһэ Бүлүүттэн Бүөтүр холбонор. Бүөтүр төһөбөккө төһөбөт хастыар үүннэ? Э, биир чаас хааман кэллиҥ да. Ити хаамыктаан хаамаҕын ду, бэйэҥ көннөрү хаамаҕын ду? Суох, бэйэм көннөрү айылҕата хаамаҕын. Ээ, дьэ үчүгэй эбит. Ким да суох буоллаа дьонно. Айылҕаҕа туох уларыйыылар бааллар эбит кыһыҥҥыттан? Хаар бүтэрэ түгэһэбит маннык курдаана аҕыйах хонугунан хонуудар барыта. Ойур да хаара чарааһабыт. Кууруо диэ. Ньургуһун иин быган эрэр диэбиттэрэ алҕас көрбөтүҥ да. Мен халдьаана охсутан сылдьар буотахпын онон. Ээ, сөп. Кэрэ, бииртэн биэс кылы таларгын күүтэбит. Үс. Үс диэтэ. Саха хомуһун республика таһыгар бастаан ким иһитиннэрбитэй? Туприн. Ким? Туприн. Туприн да. Турнин, Турнин. Турнин, Лука Турнин. Аха, саамай сөп. Сөп, чара. Аны иккис ыйытыыга киирэбит. Ханныгы талаҕаный? Бииртэн биэскэ дылы. Икки. Икки диэтэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин гиэрбэтин ааптара кимий? Дьону дьону ото билбэтим. Чэ хомойума. Чэ бырастыыкын сэбити курдугуттан биһиги оонньоон ыллыбыт. Биһигини кытары оонньоспут истээччилэрбитигэр махтал хатаан эрийэн кэлбэтэх биһиги истээччилэрбит ханаҕытын түһэримэҥ аныскыга эмиэ кэм бэриллиэҕэ. Билигин оттон биһиги кыракый тохтобулга урыахпыт, ол кэнниттэн биһигини туох күүтэрий, биһиги Саха эстрадатын ырыаһытын кытта скайпынан холбонуохпут, ырыа истиэхпит. Оннотон биллэн турар эһиги илдьиттэргитин ааҕыахпыт. Аҕыс 964 448 88 18 нүөмэргэ эрийэргитин эрэнэ, күүтэ, кэтэһэ хаалабыт. Оннук. Көрөөччүлэрбит өссө биирдэ букубаргытыгар эҕэрдэ. Олохтоох бириэмэҕэ саҥаар чаас буолла. Оннуттан билигин биһиги салгыы биэриибитин ыытабыт. Билигин оттон биһиги ылбаҕай ырыа истиэхпит. Ото баарын бу күн историяҕа биһиги этэн аһарбыппыт курдук. Оттон бу киинэни көрбөтөх киһи диэн хуоҕа буолуо. Титаник диэн киинэ көстөөтүн кытары үгүс эдэр ыччакка Титаник диэн футболканы Амор кэппит буолуохтааххын. Кэппэтээҥ да. Кыыс аймах кэтээччи мин Уолаттарга уох була. Уолаттарга уох булааччы. Ээ да. Э, арбаннык булаайы кыргыттар баратон Титаник футболкатын кэтэр этибит, бары Титаник ырыатын тэҥҥэ ыллаһар этибит. Оло бары Леонардо Ди Каприоны бастакы тапталбыт буолбута. Селин Дион ыллыырын төһөлөөх барытын тэҥҥэ ыллаһар этибит. Уонна Титаник тан хаамай өйдөөн хаалбыт түгэнин ханныгый? Киинэ сюжетыттан. Ото били уруһуйдур де. Айкы, аммор, Ата билигин осенен бу Титаник ырыата даҕаны билигин даҕаны ди бу хас тыһылааспытын кэнниһин биир иһиттэххинэ даҕаны хайдаара тугу хаһанатар ди. Онтон мин хаамай тугу хайырбынан өйдөөн хаалбыппын этэн Джек, Джек тидбаан тимирэн эрэллэр баттонно били илиилэринэн маны тутуһан хаалалар ди. Ол миэхэ өйдөбүлбэр хаалан хаалбыт уонна били Кейт Уинслет кирилиэстэн түһэн иһэр ди. Маннык үөһэттэн аны маннык Леонардо Ди Каприо баат илиитинэн маннык гынан кэтэһэн турар. Ол маннык сюжеттара төбөбөр хаалан хаалбыттар. Себотто билигин биһиэхэ ырыаһыт Милена Борисова аһаҕас эпииргэ тахсар. Милена үтүө сарданан. Үтүө сарда. Сардана. Ото же бу культура эйгэлээх, айар эйгэлээх киһини биир дьиэҕэ хаайан кээспиттэрэ хайдаҕый? Тугунан дьарыктанаҕыный, тугу гынаҕыный? Мин улаханнык биир бэйэм олох хайаабатын билбэтим сэ. Тоҕо диэтэ бэйэм оҕолонон олордоҕум диэ. Онно бу билигин үлэ үгэнигэр сылдьаммын олорон хааллым карантиннаан дьиэбэр хаайтаран олоробун диэбэппин холобура иһэр. Хата миин кытта бары тэҥҥэ олорор курдуктар диэ. Хата миин кытта бары тэҥҥэ кыттыһан олорор курдуктар, ото олорон иһин бир кэлэрбин барарбын ахтабын. Маҕаһыыҥҥа дьиэхпин баарабын, хасса да туран дьиэ баайтым, манна оҥостон баран үлэбэр иин барыппын баарым. Сеп хассар да хас чааска тураҕыный оҕолоох киһи эрдэ турарыҥ боло дии? Сэттэҕэ иин турабыт, сэттэ аҥаарга игин оҕобут хайдах турарынан турабыт. Сеп аны ас астааһынын туһунан биһиги манна бастаан кыратык кэпсэтиэхпит этэ. Манна дьон эргэ хоруйар күн аайы ас астыһатааммыт аспыт рецеба да бүтээри гынна диэн этэллэр. Һэ, аны эн туга астаан чугас дьоҥҥун үөрдэҕиний? Мин оннук Төһө киэҥ фантазиялааххын? Наһаа асыйын астаабатым да чахчы. Да? Оччо хатаһаан Чахчы бары олох Дырхаанка бөҕөтүн оҥорбуттар диэн дии мин мин оҥорбутум холобура. Дырхаанка оҥорбутам. Милен Эйигин биһиги оттон сүрдээх элбэх ырыа ааптарынан эмиэ билэбит. Дьэ бу олороҥҥунан иэйиин эмиэ тынарыллыбыты ол ырыа ба уһуруллуну бута дуу? Ырыа бөҕөтө сурулунна, карантин бүттэ да сразу бастакы очередынан студияҕа барабын. Маҕаннаабаппын, иҥнээбиппин бастакы очеред студияҕа барабын, онтон ол бу бүтэрин үлэ хааммыт аргайды барарын кытаатыга. Мин фиолетовая диэн ырыабын эмиэ Милена айбыта. Милена Борисова тыллара уонна мелодията. Чугаһаама диэн саҥаран эмиэ актуальная баа битти диэбит. Наһаа актуальная битти диэн мин эмиэ бэлиэтии көрбүтүм. Себоттон Милена биһи бүгүн ото Титаник туһунан кэпсэттибит эн буоллаҕына Титаник киинэн эмиэ көрдөҕүҥ дии көрбөтөх киһи диэн хуоҕа боло. Көрөн. Били футболка ытламмыттара бутта. Леонардо Ди Каприо Розала. Аан дойду футболкатын ким оннук наскылаах өссө хаамай крутой этэ диэн. Өссө оннук наскы баар этэ да? Наскы баар этэ. Хэ бихайра оҕоҕо лаарга дьыппыт сыанын бихайра оҕоҕо наскы баар этэ. Титаник наскыта. Уа. Соһуйу бөҕө диэбиккит. Уон оттон биһиги бу эн репертуаргар бу Титаник ырыатын эн сахалыы бэйэн тылбаастааҥҥын дии. Толороҕун? Бэйэм тылбаастаабатаҕым. Миэхэ ким эрэ тыллары ыыппыта. Өйдөөбүппүн аһаатар ким тылбаастаабытын миэхэ бэлэм тыллары ыыппыттара. Оччотугар билигин онто биһиги сахабыт дьоно сэргэтэ бу Титаник киинэттэн бу сахалыы тылбаастаммыт ырыатын биһиэхэ Милена Борисова толоруоҕа. Истэбит болҕойон. Диэн да. Хас күн аайы түлбэр эйигин көрөбүн, билэбин эн өрүү аттыбар. Ол ыраах да сириттэн эн миэхэ кэлэҥҥин, таптал кута уотун умат Ханна да буол эйиэхэ сүрэҕим миэнэ өрүү аһаҕас. Ол түүн олохпор дьоллоох суолун чараас кымыһын халлараан бардыы. Милена дохсун ытыс тыаһа эйиэхэ ананар ытыс тыаһын хуохтаабыт буолуохтааххын хадыр хасыардаттан ыраас паайга кэллэ наһаа үчүгэй иһитиннэрдиҥ онуттан бүгүҥҥү күнүҥ эйиэнэ эмиэ ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Аны эпииргэ көрсүөххэ диэри. Ити курдук оттон Милена эпииргэ таҕыста тоҕо эмискэ эһиги бу Титанигы ханаан кэллигит диэн оттон баҕар сорох дьон соһуйбут буолуохтаах тотто баарын бу күн историяҕа тanaһарбыппыт курдук бу муус устар 14 күнүгэр 1912 сыллаахха Титаник хараабыл бастакы рейсигэр баран иһэн айсберга кэтиллэн тимирбитэ. Лайнерга 1316 пассажир уонна 908 экипаж чилиэнэ бааллар этэ. Быһылаантан 711 киһи быыһаммыта диэн ити курдугуттан иһитиннэрэллэр оттон бу эмиэ историяҕа киирбит муус устар 14 күнүгэр 1912 сыллаахха. Оннук күнү доҕоттор билигин биһиги халгыы биир ырыа истиэхпит хайдах сатанарынан диэн Петр Кемитинов толорутугар бу ырыаканы биһиги эмиэ скайпынан быһа холбонуохпут дьэ дьиэҕэ олорон киһи тугу гыныан сөбүй Эһиэхэ сүүтүк сүбэлэр баар буолуохтара. Оннук. Алгыы ырыа истиэхпит Петр Кемитинов толорутугар хайдах сатарынарынан. Барда хатаннын. Хатаныаҕа. Быстах таптал тирэ улахаҥҥа урбата Ама оннук болой диэн сүрэҕим утарда Мантан аны кыһыҥҥылыытымны Сүрэҕэр тапталы уматарга буруна Кини бары курдук улахан атына сох Тоҕо миэхэ ордук аттартан билбит сох Хайдаҕынан кини олоҕор киирбит киһи Тыынарым тухары сырсыам хайдах сатанарынан Төһө табылларынан тулабын умнан туран Эйигэ мин кустаран айбыт хоһооннорбунан Сүрэҕин ыла саттым Сылаас тыл буолан олоҕор киирэ саттым Хайдах сатанарынан төһө табылларынан Тулабын умнан туран Эйигэ мин кустаран Айбыт хоһооннорбунан Сүрэҕин ыла саттым Сылаас тыл буолан олоҕор киирэ саттым Тоҕо, тоҕо итэҕэйбэтий мин тапталбар Өйбүн ыһары бу кысара саҥатыннар Түгэҕэ сухырас көлүччэ харахтар Дириҥник көрөннөр тимирде тардаллар Тоҕо таптаан суох дии турарын өйдөөбөппүн Киһи сөҕүөх дьикти табырыны көрөбүн Хайдах гынан кини сүрэҕин таппыт киһи Тыынарым тухары сырсыам хайдах сатанарынан Төһө табылларынан тулабын умнан туран Эйигэ мин кустаран айбыт хоһооннорбунан Сүрэҕин ыла саттыам Сылаас тыл буолан олоҕор киирэ саттыам Хайдах сатанарынан төһө табылларынан Тулабын умнан туран Эйигэ мин кустаран Айбыт хоһооннорбунан Сүрэҕин ыла саттыам Сылаас тыл буолан олоҕор киирэ саттыам Бит аҕыс чаа Аҕыс чааһа 39 мүнүүтэ ааста биһиги Петр Клементинов толоруутугар хайдах сатанарынан диэн ааттааҕырын иһиттибит туоххут барыта ылсыбыккыт барыта ылсан истин хатанан истин диэн биһи баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна бу туос оонньууну наһаа элбэхтэ ыйыппыттар эбит дьиэҕэ олорон оҕолор им билэллэрин курдук наһаа үчүгэй буолуо эбит оонньуурга диэн этэллэр онон оттон бу туос оонньуу көмүлүөккэ баар диэбиттэр уонна уус экспо ити илин эҥэргэ атыыга баар бу биһиги талбаммыт оҥорон таһаарбыт оонньуута буолар туос диэн ааттаах чахчы наһаа наадалаах хайҕаабыттар себоттон илдьиттэргэ киириэххэ Биһиэхэ илдьиттэр кэлбиттэр олорго биир-биир киирэбит аллара диэкиттэн. Саҕалыаххайыҥ. Үтүө сарсыарда мин сарсыарда аялтаҕа туран һэрээккэлээн, итии чэй иһэн баран сэттэттэн баран хааман кэлэбин, айылҕаҕа хаамабын диэбит. Уу-хаар бөҕө, ыраата бараары боборо хаайара кэлбит диэн истээччибит суруйар. Үтүө сарсыарданнан Ытык Күөлтэн эһигини мэлдьи сарсыарда истэбит диэн суруйаллар. Хэп она маннык диэн хоруйбуттар. Амор Эдуард оттон эйигин биир хоско олорон үөрэтэрэ буолуо диэн манна ханааларын хоруйбуттар. Тускулун аһа элбэхтэ ыйыталлар этэ Тускул хаһан кэпсиирий диэбиттэр. Тускул бүгүн оттон 12 чааһы 4 мүнүүтэ ааһыта эмиэ иһитиннэриэҕэ бу халлаан туругун. Гея Амор дорооболоруҥ, мин эбээ буолан туран улахан сиэммин, эҕэрдэлиэхпин баҕарабын диэн биһиэхэ Суруйаллар Дьулустаан 16 сааһын туолбутунан истинигэ эҕэрдэлиибин, доруобуйаны барытыгар ситиһиини, ийэтигэр турда-хахха буола турарыгар баҕарабыт. Эбээ Мила, эһээ Бүөтүр Обутовтар суруйаллар. Аха, манна бэт интэриэһинэй ыйытыы киирбит сеп. Дорооболоруҥ онлайн юбилейдары хыбаайбалары хайдах технически тэрийиэххэ сөбүй? Туох тиһаныгын амор, хайдах хыбаай... Онлайн да. Онлайн. Ото ти туохха көрбүтүм димин. Омук дойдутугар этэ дуу, улахан бай балконнаахтар этэ. Хеп онно буллаҕына ол холобура били эрдэттэн былаанны ырытахтар дэ бай былыктаахтар онон маннык бу түбэлти булааллаҕа дии. Ону балконнарыгар тураннар иккиэн таххан бу эр уонна кэрэҥэр туран ырыа холбоомманнар били хабай былаабыттар этэ бэйэлэрэ. Ону буллаан тас чугас турар балконнар тураннар деп таһаммыттар этэ. Тибэкки бараҕаллар этэ Маннык түгэн буола турарга чахчы оҕо төрөөһүнэ даҕаны ыал буолааһын даҕаны иһин биир баар элбии турар диэн этэллэр олох халгыы халҕанан барар. Себотто билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт ол кэннэ күндү доҕоттор дьэ тускар туһан диэн биһиги билэн наадата суох диэн хэкэйдэр тутта туттабыт ити бытыылкалары буоллун бытыылка хахтарын барытын быраҕан иһэбит маны киһи туһугар туһаныахтаах эбит наһаа наадалаах эбит бу туһунан биһиги кэлэр салгыы түһүмэхпитигэр билиэхпит билигин. Рекламаҕа тохтобулга бары хайындабаттар. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит биһигиттэн ханна да тэйимэҥ, билигин дьэ тускутугар туһаныҥ диэн биһигити араас бытыылкалар бааллар дити арасаа бытыылкалара буолун хаппахтарын, иһиттэрин, доширак хаҕын буолун барытын маннык туһата хуоҕаламмыт мусорга таах баран быраҕан кэбиһэбит онтукаларбыт им барыта наһаа наадалаах буолаллар эбит. Ол туһунан оттон биһи кэпсэтиэхпит билигин онтон ол кэнниттэн суруналыыс Альбина Тарабукина Хатаска дьэ бу өрүһү туоруур суолга дьон хөргө төһө сылдьар эбит ону рейдаҕа баран билиһиннэриэҕэ ону онтон барыта олус диэн интэриэһинэй онон биһигиттэн ханна да тэйимэҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Дьэ, биһиэхэ эпииргэ Октябрина Дмитриевна Егорова сиэнигэр анаан оҥорбут материалын бука бары дьэ холбонон көрүөххэйиҥ. Аха, эпииргэ таһаарабыт. Октябрина Дмитриевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха, ити камераҕын арый дааманык хытыары тутарым туора көстө сылдьаҕын биһиэхэ көнөтүк. Автоматический разворот экрана диэн баар, аны үөһэ свойствоҕар били бэһэппитим ньонтукун араарыаххын наада. Дьэ бүгүн оттон бу Октябрина Дмитриевна сиэнигэр анаан бу кинини сааратарга анаан бэйэтэ бу дьиэҕэ баар худругу материаллартан оонньуур оҥорбут. Ону бүгүн биһиэхэ билиһиннэрэҕин. Эйигиттэн оттон истэбит. Туох онун хайдах олороҕутуй? Этэҥҥэ олоробут. Манна көстөбүн да? Оо, инник буоллаҕына олох туора гынан кэбиһэҕин дьэ. Ачан буоллаҕына? Инник инник да буоллун. Инник буоллун. Ити хатаан ыллыҥ. Аһаа, чэ, инник буоллун. Ити курдук отто билигин истээччилэр, көрөөччүлэр тустарыгар туһанаары кэтэһэн олороллор. Биһиги өттө эттибит те. Наадата суох диэн туһаммыт малларбытын быраҕаттаан иһэбит те. Ону туһаҕа таһаарыахха сөбөбүт. Ол туһунан биһиэхэ оттон сүбэ курдук кэпсиириҥ буоллар. Так. Манна көстөбүн да? Көстөҕүн, аха. Көстөбүн. Аха. Истэбит, аха, тугу оҥорбуккутуй бээһэ көрбүппүт, ону баҕас. Наабыт дьонтон харыстанан, дьоммутун харыстаан, эмиэ дьиэбитигэр олоробут. Чугас эргиҥҥэ, эргин маҕаһыыҥҥа тахсарбытыгар бу мааскалары тигэтэлээтибит, мааскалаах тахсабыт. Уонна дьиэҕэ олор диэн ыҥырыыны өйөөммүн уонна бэйэм тугу сатыырбын телевизоры көрөөччүлэргэ Бүгүн сарсыардааҥҥыга эфиргэ тахсаммын, эһиэхэ эҕэрдэлээн тураммын, тугу сатыырбын көрдөрөөрү гынабын. Кыра үс саастаах сиэннээхпит. Ол сиэммитин кытта биһиги манна онтон дөрүн-дөрүн кэлэн оонньоһобут, оонньуубут, көрөбүт. Кэллэҕинэ, Лидочка кэллэҕинэ биһиги былааннан маннык холобура коробка ылабыт уонна туһаҕа тахс сок испит үүт бааҥката ыйан хаалбыт буоллаҕына Анаммыт маннык киниэхэ мелкай моторикатын сайыннарар оонньуур оҥордубут. Илиитин хайыннарар гына диэ. Илиитин хайыннарар. Билиҥҥи оҕолор оҕолор булланан тон кини үс сааһыгар сылдьар как раз билигин саҥарар, саҥара үөрэнэр кэмигэ кэмэ. Онно буллаана илиитэ кыра мелкай моториката сайыннаҕына оҕо түргэнник саҥарарыгар көмөлөһөр дииллэр диэ. Онон булла бу кини бэйэтэ сиэбитэ Испит суога, уута диэбит курдуктар бу үүтэ. Бу манна холобура кини дьүһүнүн эмиэ кытары арааран эрийэрэ буолуо дии. Туһата наһаа элбэх. Курдук буоллаана кини бастаан дьүһүнэ араары үөрэнэр һэ. Бу желтый, оранжевый, красный, белый, зеленый диэн барытын дьүһүннэри этэр. Аны туран буоллаана иккис туһата диэн буоллаана бу Ата бастакы туһата бу Эриэн киллэриитэ. Илиитин эрчийэр. Онтон булланна бу өҥнөрүн араарар. Онтон булланна ахсаан ааҕа үөрэнэр. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ диэн. Один, два, пять. Кыратын улаханын аны өссө. Мэнээҕи буолбатах, манна булланна буквалардаах. Эмиэ туһаҕа туһаттан тахсыбыт журналлартан бу буква коррекциялаан ыламмын холобура бу паапатын буквата, бу мааматын буквата, А буква, ону ону эмиэ оонньуу олорон таарыччы диэбит курдук булаттаан ылар бу. Лида буквата диэн, э? Бу диин букватын үчүгэйдик билэр, кыра эрдэҕиттэн билэр. Вот. Чахчы даҕаны дьиэҕэ олорор иннигинэн оҕолору хайыннарынан дьарыктаныахха баар эбит. Өссө туохтааххыный? Хайдар мин дьиэбэр бүгүн баран ньуҥурухум барт. Аха, ник хайдар буллаа дии оҕо. Ону туран балана бу эмиэ билигин билиҥҥи үйэҕэ туох интернекка туохха инстаграмҥа наһаа элбэх сүбэлэр бааллар дии. Аны бу холобура эмиэ маннык хордуоҥканы хрустовой хордуоҥканы ылан баран маннык сыыппаралары суруйан оҕо дэбигис түргэнник миэстэтин буллара үөрэнэригэр. Холобура бу биир манна биир сыыппараны ааҕар, биир тимэҕи булар уонна миэстэтин булларар бу маннык. Бу икки маны эмиэ кыра оҕо сүрдээҕин бастаан ыарырҕатар, онтон түргэнник була үөрэнэр. Э? Бу биэс, онтон бу түөт, маны түөт диэн бу холобура сыыпыратын эмиэ тимэхтэрин эмиэ ааҕар, сыыпыратын эмиэ булар, дьүһүнүн эмиэ талар уонна сыыпыраны ааҕа үөрэнэр. Так, уонна биһиги Лидочкабытынан хаамай сөбүлүүр оонньуурбут буоллаана бу баар. Холобура бу папата диэн этэ, бу маамата диэн. Да? Иһиллэр, иһиллэр. Маны буоллаана кини бу кыра баҕайы илиитинэн кыра кыптыйы ылан баран бу маны кырыйа үөрэнэр. Парикмахерскай буолар. Ээ, чахчы оннук эбит, наһаа бэт интэриэһинэй эбитчэ. Баттахтара үүнэн хаалбытын, бу маны дэлби бу мааматын кырыйар, паапатын кырыйар, онно бу эмиэ ити рекламный журнал бөҕөтө кэлэн баран таах ытарын холобура маннык гынан баран оҕону кырыттара үөрэтиэххэ наада. Бу эмиэ илиитэ сайдарыгар наһаа туһалаах. Оннук эбит. Себетатты Брина Дмитриевна наһаа туһалаахтары биһиэхэ көрдөрдүҥ, дьон-сэргэ көрөн үөрэммит буолуохтаахтар, эйиэхэ биһиги махтанабыт, чахчы тускат. Ото тэбитэһиги кэпсээн кэбис эрэтиннэн тугунаҕыный? Тэһикпит буола бу эми испит үппүт коробка тэһэ. Аха. Манна бу үчүгэй бар рожицаны оҥорон баран сыһыараҕыт. Аха. Оҥороҕут. Уонна быллана Эмиэ оҕону кытта бу оҕурсу, яблоко диэн маннык кыра деталлары оҥортоон баран маны маннык сии үөрэнэр. Ону ааттыыр. Бу тугу иһиир? Банан сиир, абрикос сиир, яблоко сиир. Дьэ ити курдук Онтон күндү былаана истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит тускутугар туһаныаххытын сөп эбит. Эйиэхэ биһиги Октябрина Дмитриевна ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Бүгүҥҥү күнүҥ ситиһиилээх буоллун диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдэбит. Эйиэхэ Баһыыба! махтал. Көрсүөххэ диэри! Дьиэҕитигэр Тускутугар туһаныҥ. Оннук. Дьэ ити курдук оттон биирдэ биир бииртэн биир туһалаахтары биһи билэн иһэбит. Оттон билигин биһи дьэ Хатаска баар буолуохсуохпут. Хатаска билигин биһиги холбонуохпут суруналыыс Альбина Тарабукина билигин Хатаска тиийэ сылдьар. Бүгүҥҥүттэн оттон бары билэргит курдук суол хабыллыбыта, өрүс сабыллыбыта, дьон сырыыта тохтообута. Билигин биһиги дьэ биир идэлээхпитигэр Альбина Тарабукинаҕа быһа эпииргэ тахсабыт. Кэллэ. Эпииргэ таһаарыаххайыҥ. Хатаһыгытта холбонобут. Хатаска билигин биһиги эпииргэ тахсабыт. Дьон һырыыта хайдаҕы, сылдьаллар дуу, хуох дуу. Альбина үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Дорооболорун, үтүө күннэн күндү биир идэлээхтэрбит уонна Саха сирин олохтоохторо дьэ билиги курдук бу күннэргэ биһиэхэ сааскыбыт арыый эрдэлээн кэлэн өрүс суола сабыллыытыгар этэргэ диэри болдьохпут арыый да быйыл бу күннэргэ дьэ сабылларын туһунан иһитиннэрии кэлбитэ. Сибилигин субучааска мин Хатас Каландришвили уулуссатыгар кэлэн турабын. Бу уулуссаттан саҕалаан, бу Хатас уулуссаттан саҕалаан иһирдьэ Өлүөнэ эбэҕэ барар суол. Көрөргө курдук манна бу ГАИ уоһугар массыына кэлэн турар. Оттон бу суолунан бу күннэргэ диэри массыыналар этэргэ диэри тиһигин быспакка моҕотой курдук айаннаабыттара. Ол эрэн олунньу 11 күнүттэн 30 туоннаттан үрдүк уйуктаах массыыналары аһарбат туһуттан манна Дьокуускайдааҕы суол управлениетын анал бригадата кэлэн күннэри-түүннэри дьуһуурустубалаабыта. Билигин дьэ көрөҕүт, бу анал пост улахан ыйааһыннаах массыыналары бэрэбиэркэлиир ити Дьокуускайдааҕы суол управлениетын массыыната дьуһуурустубалаабыта. Кинилэр хас биирдии кэлбит массыыналары бу курдук анал конустарынан бэрэбиэркэлээн анал ыйааһыҥҥа илдьэллэр этэ. Билигин эһиги бу көрөҕүт, бу ыйааһыннарга улахан массыыналар кэлэн бэйэлэрин төһө уйуктаах буолалларын бэрэбиэркэлииллэр итиэннэ бу турар массыына иһигэр анал терминаторга кинилэр хас ыйааһыннаах буолалларын көрдөрөр этилэр. Өскөтүн бүгүҥҥү күҥҥэ диэри 30 тоннаттан үрдүк ыйааһыннаах массыыналар айаннаабаттарын туһунан дьаһалтаххыбыт эбит буоллаҕына бүгүҥҥэттэн оттон өссө толорутук этэр буоллахха бу күнтэн итиэннэ хассыҥҥаттан кэлэр күннэртэн дьэ суолбут тиһигэ чахчы даҕаны өрүскэ киириигэ бары массыыналарга сабыллыаҕа. Инньэ гынан бүгүн бу Хатаска Павловскайдыыр суолга Хатас Павловскай итиэннэ Хаҥалас Суотту уонна Дьокуускай Аллара Бэстээх туһаайыннан суол һырыытын болдьоҕор арыый даҕаны эрдэ түмүктүүр туһунан анал дьаһаллары күүтэн олороллор. Инньэ гынан дьэ бу көрөргө курдук пост весового контроля бүгүн үлэтин түмүктэҕэ итиэннэ ханнык даҕаны массыына өрүскэ киирбэтин туһунан эмиэ Дьокуускайдааҕы бу биһиги суол управлениетын суолга иск управлениетын үлэһиттэрэ, сотрудниктара манна дьуһуурстволаан тураллар. Кинилэр биир да массыынаны аһарбат туһугар манна күүстээх үлэни ыытыахтара. Оттон сайын чугаһаата сотору кэминэн Өлүөнэ эбэбитигэр навигация аҕаланыаҕа итиэннэ борокуот ааллар үлэлэрин саҕалыахтара. Онуоха диэри тулуйан олоруохпун, суолга искэһирэхтээх буолуоҕун итиэннэ бары доруобай буолуоххайыҥ. Оннук, Альбина эйиэхэ махтанабыт суруналыыс Альбина Тарабукина бу Хатастан туоруур суолга баран дьэ бэрэбиэккэлээтэ көрөргүт курдук уол манан тохтоото онон дьиэҕитигэр олоруҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт оттон күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит ханна даҕаны биһигиттэн тэйэн хаалымаҥ Тоҕус аҥаар чааска республикабит Ил Дархана дьэ анал туһаайыытын эһиги истээриҥ уонна көрөөрүҥ диэн бука барыгытын биһирэмнээн ыҥырабыт. Оннуттан Амор маннык гыныахха. Бүгүҥҥү күҥҥэ тахсыбыт э маннык гынар буо. Эҕэрдэлиибит уоннаттан күндү истээччилэрбит көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Онотон бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээр эһиэхэ эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр аҕаллын, дьиэҕитигэр олорун, чөл чэгиэн буолуҥ. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күүттэрбэтэ дьиэҕэр олор диэтилэр, сынньалаҥын тиийэн кэллэ төрүөт атын да буоллар дьиэҕэр олор. Дьиэҕэр олор, дьиэлэхтэргин кыттары дьиэҕин хомун дьаҥы эн думун дьиэҕэр олор. Дьиэҕэр олор, барыма да кэлимэ тэһийбэккэ быгыалаама дьиэҕэр олор. Дьаҥы олох тарҕатыма, дьаһал кэлтин тумнума, Дьиэҕэр олор дьоҥҥун кытта сынньамматах ыраата, Киинэ бөҕө, биэрии бөҕө, кинигэ.